goijjí, bout din bola bare bare mac der mac waz gorí, beci táiya ador doya gorí aró alem banaiyí, farar mazé ekkán ke mazé mazé no hoiyúm buli ói dawot kobul goijjí. Kintu onora góror sindi fore hádilar, onora háli ate doror. Aijjó añárar farar manúic ókkol mojlis yíanot házir ói no fare, aijjó aste aste aiyér de. Allah beggúnore mojlisor mazé házir óibolla toufik dan gorouk. Bái o muhtaram, buzurg o dosto, kimoti cizore hásil goríbolla manúic ókkolottún hosto gora fore. Duniyare Allah banaiyé lata kudurotor nizam soli aiyér de. Kimoti ciz oníke mana faiyé de nái, kimoti cizore hásil goitte hosto gora fore. Islam dormo kimoti de hétolla, Islam dormo dami de hétolla, Allar nobittú foijjonto Islam dormore hásil goríbolla 60 bosór zindigi hostor mazé félai diya óiye. Yalla hétolla ze ekka matá foribo, ekka dui ekzone matiba diriya. Islam dormo kimoti de hétolla nobittú hosto gorí aró Allah saito buli lofzo kun loi aró foyokun gorí faitto. Kun hoi aró Allah bekkún nal gorí bilai aró nobire siyarot buá garairi aró nobire hosto no di aró, nobire duk no di aró, dandan mubarek cóhid no gorí, Allar nobir matár mazé luwar tikka luwa no fai, Allar nobir Allar zate pake duniyar mazé Islam dormo forai di faitto. Era to yuzi one, murubbi ekka siyar dóntu siyar asé de. Hotá buzí faron né ze? Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zeéñtte Mokkar kuffar ókkol bekkún mili Modinar zandak banda gorí Yahud Nasara bekkún mili aró Allar nobir Modina Corifor uore zettór mazé hamla goitto sar, Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sahabaye keram ókkol bekkún aró mahfilor mazé Mosjide Nobir bútore mocuwara gorer. Kadiyan di funa foribo. Ó mor sahabaye keramor jomaat ókkol, aziya zedún dai ókkol asé, boddin ókkol bekkún mili giyé hoi. E Modinar uore hamla goríbolla, Modinattún musolman fura felaibólla, Islam dormo duniyattún fura felaibólla bekkún ek ói giyé hoi. Tuáñra ekka more mocuwara do na, ehón ki goittám? Niki Modinar bútore boi táki lorai goille behétor óibo, niki Modinattún bar kúle zai lorai cúru goille behétor óibo? Ettór mazé Hozrote Salman Farisi rodiyallahu taala anhu Allar nobire mocuwara de, ya Rosulullah, añárar Farisor mazé hono zone ducmon zone aiyér balla óile, añárar Farisor murubbi ókkol, neta ókkol, lidar ókkol bekkúne mocuwara gorí aró decottú ze boli aibar asé, hé boli gara kuri dito, bodda bodda gór ókkol kuri dito, ducmon ókkol farai no fare fán. Allar nobittún mocuwara yián fosón lagi goi. Sahabaye keram ókkol bekkúne aró 3.5 mail lamba pegambore hóndok kura cúru goijjé. Lamba 3.5 mail. Hemmikka 12 hát mor, fataijja 12 hát mor. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoór, e hóndok kurar mazé, farar mazé bad dibar hona nai de, rosod nai de. Nizor fóuj ókkol sahabaye keram ókkolore Allar nobittún hána dibálla háiddo nai, temor mazé kiyó nai. Allar pegambore farar mazé fattór bani loi, gau duguri no mare diyo. Sahabaye keram ókkole farar mazé fattór bani félai. Ó Allar nobi re, aziya farar mazé kessú nai, farar to bidbadi ói. One ekka, one ekka bebosta goró na, kengori añára bordac goittám. Añárar farar mazé añára kessú nai, fattór bani félai. One añára ki goriba de, añára ekka juab do na. Ettór mazé jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e sahabaye keramor, ó sahabaye keramor jamaat ókkol re, aijja tuáñra farar mazé fattór uggwá bainno de, mui Abdullar fua Muhammode farar mazé fattór duwá bainno, tuáñra ekka añárar fattór kuri do na. En thaimor mazé bái o muhtaram buzurg, sahabaye keram ókkolottú háiddo urai giyói, rosod urai giyói, tiyai urai giyói, ducmon ókkolottú tiyai urai. En thaimot jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam farar mazé fattór bainne dekí aró Hozorote Jabir bin Abdillah rodiyallahu taala anhu uggwá sáhaba accíl. Bibire hoódde ehón keén goittám? Aijja dui jahanor badcár góror mazé fattór bani félaiyi. Aijja nobittún góror mazé búk beci agiyé. Ettór mazé bibiye hoódde góror mazé cédde céra asé. Óde uggwá dusa cízza gól asé. One íba zogorai dói, ata gún uda no. En hoói bibiye nizor hócomore fol tol zogorai di Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hédmotor mazé di bidor. Ettór mazé Hozorote Jabir hoódde fuc fucai, "Ya Rosulullah, onolla góror mazé uggwá guraccá mikká sóol zogorai diye, olfo gorí ata asé, ruti bana, onekká meherbani gorí añár góror mazé hána aitó zaile beci behétor óibo." Ettór mazé Pegambore Huda sallallahu alaihi wasallamore Hozorote Jabir hoódde sur gorí, kiyá uggwá guraccá sóol óile hozone hái faribó, tura gorí ata hozone hái faribó? Ettór mazé Pegambore Huda sallallahu alaihi wasallame sáhabaye keram bekkúnore saikká tún hondakor mazé sáhabaye keram ókkol gara gorér, bekkúnore aram gorér de sáhabaye keramor jamaat ókkol, tuáñra sáhabi Hozorote Jabir bin Abdillah aijja bóle añárálla hána fagaiyé. Fagaiyé de dui Allah. Allar nobiye hondakor mazé 400 mane tir accíl, mujahid ókkol accíl. Tará kudal loi aró tir kaman loi tiyari. Ettór mazé Pegambore kule sáhabaye keram beggúnore ekkuwar elan gorí diyé. Ela Hozorote Jabir bin Abdillah nizor bibire elan gorí de, Allar nobiye de hon sáhabaye keram ókkol beggún dahái ehón mamela ke. Bibiye hoódde, ze nobire Allah no banaito, Allah asman zominore no banaito, arco kursi luwe kolom no banaito bóli ar Allar nobi íbar duara íbar mazé borkot di. Hoódde Allar nobi Hozorote Jabir hoódde, "Jabir, górot za beci wal gac." Uggwá maiyafua ruti banaibálla dahái goi. Maiyafuaye ruti banar roiye, Pegambor dahái bóle, cúruttu Pegambore beci algere tafsir di félaiye. Fore do bái, Allar nobir dehén mubarek beci félai diye, Allar zate pake borkot beci gorí diye. Pegambore becittún bari der, ruti banaiya, ruti banai der. En goitte goitte hondakor mazé de sáhabaye keram accíl, bekkúne bóle bek gorí házir óiya foro, alhamdulillah. Uggwá dui tin cízza sóol loi, cédde cér ata loi, kule sáhabaye keram ókkol zin hondakot accíl, kule bekkúne fet bóri hái, decir gusto decir roi giyé goi, atar maijja hái roi giyé goi. Allah are bóle formar, moidane Hondok zai hon kura kurer, nobir feçot fattór báñgil, Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ek hánare cót zone háito. Moidane Hondok zai hon kura kurer, nobir feçot fattór báñgil, Jabere deker, Jabere hoór Rosulore hána hábaito, Rosule hoór ek hánare cót zone háito. Islam dormo yián beci hosto gorí mehénnot gorí aró beci duk fai aró sáhabaye keram ókkole gozuwaye Hondakor mazé duk fai de yián ekkán córa hotá, bái o muhtaram buzurg dosto, yar fore Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hojjotul bida gorer ottór mazé bóle 1.5 lak foijjonto sáhabaye keram fuaite accíl. Kitabot lekér de 1.5 lakottú 1,40,000 sáhabaye keramor kobor fuai no fare hon. Mottoro bóle 10,000 sáhabaye keramor kobor fuai de. Zedur sáhabaye keram ókkol hojjotul bidar mazé házir accíl, kule bekkún nizor gúrar mu dikká dikká accíl, ikká neeli giyói de, kessúr kobor doriyat, kessúr kobor saigorot, kessúr kobor mura. Edur hosto gorí aró aziya dormo yián añára foijjonto ai foóñiccé goi, aziya dormo yián añára to nakodori boni giyé goi. Manúic ókkole dormo yiánore kodor no gorér, Allar zate pake añára beggúnore dormo yiánore kodor goríballa toufik dan gorouk. Bái o muhtaram buzurg dosto, ek badcáttú bóle Hozrote Moulana Iliyas rahmatullah alai Zibáre tobligor bani hoileyo sóiyi, golti no óibo. Forar zomana táiyore fusóttu. Hozrote Moulana Iliyas rahmatullah alaihi ek bagicar ekkán gótona nizor uggwá kitabor córof lamattú lekér de, ek badicáttu bóle kimiyagirir elóm cíkito mone hoór, kimiyagirir elóm hoilé meçi honnúare honnúare mes dile, faní honnúa honnúa mes dile, hon gasór fata baçi dile cúna bonibo, hé elóm híanoré hoó de kimiyagirir elóm. Tará buzí faijjó né? Meçi meçi milile cúna bone niki? Fata fata milile cúna bone, en bone de asé. Baricá bóle zeéñtte zot dibar thaim óibo, doriyattú bóle siroin ókkol uçí aró a gorí táibo. Íbar forar mazé foóila zoror fura foille motor íba gal bondó gorí félaibo, siroin íba bal gal bondó goille motor muti boni zaibo. Tará buzí faijjó né? Aijja eggúa siloinor zodi feçot bairar foóila zoror fura foredde óile, íba muti bonedde óile, Allah zominottú tule de cúnai, meri meri mes óile boni kiyá no faitto? Insánor akóle hon, duniyar mazé ki no goré asé insánor akóle? Za Allah zominor mazé házana ókkol dofoniya gorí aijjé, garai aijjé, bekkún insánor akóle hon tuwai dóri di. Badcáttu kimiyagirir elóm. Beci fosón lager badcá kimiyagirir elóm cíkke tura tura, haddúa haddúa. Beci jamatot giyé niriya, ekkuare gura no zaile bekar ói zagói. Eré yó badcá haddúa haddúa cíkiyaró, ek din bóle fóuj ókkol fúañti loi badcá zadde thaimot, murar hañsa bái zar badcá. Zadde ottór mazé bái o muhtaram buzurg dustó, e badcáttu bóle atikka cúnar fut ókkol diyan ekkán dikké motor badcá gura bá tiyai dur diyé, murar uzu goille goi, fóuj ókkol rastar mazé tiyai roiyé. E badcá bái aró fut ibáre ibáre milaito zar no miler, haddúa haddúa cíkke de zuwa, guraró cíkke de. Badcá emon rat foriyaró fóuj rastat goromot tiyai roiyé. Uzir nazire matá usar, badcá de hoiyó no fare, keén goittám ar? Uzir zai hoódde abar no, e badcáre sobok diya foribo buli hoi. Uzir zai badcá de tar mazé dil golibar age age aiyér din no ta murad goille de, o badcá sab. Tuáñttu zodi kimiyagirir elóm cíkito mone hoó, tuáñttu añáráre hoilé no né, añára tuáñre kimiyagirir elóm dóraile manúic íba dhahái aní diyum. Óde tuáñra more age kiyá no hoó? Ó badcá, endilla fotór mazé manúic ókkol tiyai gorí aró engori hoicce dónne yián de dor maincór ham no, badcá ókkolor ham no. En hoiyar badcá ódde more manúic dhahái do. Óde folana folana cíkka yá zibá asé, íte óde zane kimiyagirir elóm. Óde Allar bazu kimoti elóm hodún Allah niróc maincór bútore tolai de, maincé no sine. Añí Mongnáma foijjé bosór añárar Cékul Hadis sáb morhúm Mongnámar muháddis sábe ei sombonde ekkán gótona boyan goijjé, ar ekkúre rakí de, kimiyagirir elóm badcá cíkibálla haré dahái diyé de, ek farar mazé uggwá cíkka yá faní haça de, maincór góre góre faní de diyé diya, íte bóle kimiyagirir elóm zane, ettúrot mazé mouzu yá rakí de, mone raikko. Cíkkar bútore ká kimiyagirir elóm. Ayo muhtaram buzurg dustó, Allar zate pake kimoti elóm hondilla maincór bútore raké ekká buzí zano. Manúic ibá ek góror mazé foóñijja táikke ek dargaró górot. Ailla táikke de mozduri diya. Táikke de thaimor mazé e mozduror di thaile tin nala ta hadinna foijjonto, hadinna thaimor mazé góttu neli ar ibá za, ziyán za bore za goi. Ar ek din hadinna dargaye hoódde, ó ar mozdur, tui hadinna bere faribi, tottú ar górot táa foribo. Mozdure hotá no fúni aró, dargar hotár uzu han no di aró mozdur ailla zibá ofis tofis kusa ibá hedin giyé goi. Farbottí rottor mazé hadinna abar thaim ói giyé goi. Etor mazé mozdurore girostó hoódde, dargaye hoódde, Gotá ailla toré mana goijjílam kiyólla ki, ó aijja maramara hótor óibo. Ó darga sáb de, añí onor góror mazé diyí, 20,000 taha hadina óinno diyí. Hadina rattar mazé bil golibo, ofis san bon gorí zaiyum goi, one aré ratiya táito hoi no faribá. En hoiyé mottor dargaye ailla sabor maijjé. Sabor rattar mazé maijjé. Etún mazé dargar hotá no fúni ódode mozdur mumin kaza cúru óiye. Rattar mazé dargoi fise fise dargaye fis golló bóle pedal loi aillar fise fise zar. Ailla bóle mura uzu goler goi. Mosolan Saramur táikke habor bilar mura goler goi diri diya. Fidda ottún añári añári aró no deha fanguri dargaye zar fis golló. Zai aró murat dóilloi, dargaye fuñde fuñde dóilloi. Murar bútore dóri bola ekkán sitir moidan, saáb de sób bicaiya, manúic ókkol jubba fori gat diya, thail ókkol loi boi roiye, siyar ókkol házaiya, sufar ókkol bicaiya, siyarot ekkán bóle tebol háli asé. Endilla boiccí diri diya. Lamar mazé bekkún boiccí jubba fori ola thail loi. Endilla siyar ókkol boicce de, yián tó bóle ekkán siyar háli asé, tebolor uore bóle ek dur hoór asé. E mozdur zai aró tebolor dur hoór gún loi fini, sidar mazé boicce gai, uitará fail ókkol loi aiyér sain gorér, fail ókkol loi aiyér sain gorér, goittí goittí, zeéñtte bóle ahéri rait foóñiccé, hétunor mazé mozdur zibá asé uá, failot sain gorédde, ahéri sain gorédde, añí ze górot ze dargar uore mara gorí, darga ibar hamore, ibar hókumotor hamottún kensel gora giyé. Ahéri faisala. Hétunor mazé darga uore diba diya sujja bebár. Ite kuar góror mazé roi dailla. Ite keén gorí añár ham kensel goríbo, 20 agor manúic furaiya. Ettór mazé namaz dua gorí niyé aiyé, zohónottú baire óte ettór mazé dargaye kóte mazé ulte ói zai. Uzur, tara uzur. Yíanore no sinóm, ore ekkán ore maf gorí do na. Yíanore hon hastira no sinóm. En no gorí ki more no dekíbi, yián hoó bóle. No, yíanore no sinóm de. Lasottú zai tore maf gorí di. Hóde morar age mora abar do na. Oinno bare sob mamala faisala ói giyói. Aijja din nasto bade tore tolla keni goríbo, tor ham laibo. Dóro saiyó de, dostur mutabek zara dóri aró uçán fusar, ofis kúli aró, telai telai dóro dóro zani dabor ani der. Ettór mazé dargare aró, fodor birote onekkán gusai ar góror mazé baicca buli haiya di, onottu onekkán ham gora foribo. En hoite hoite ettór mazé añctó bazi giyói. Ettór mazé ibáre arrest goríballa, dóríballa, fulic ókkol aigiyói, hora mari aró, hásso gorí loi, átiyar zolai aró, garit tuli loi giyói. Añára tó hotá asommo asommo bikká lage, ei mamala ibá. Yián buzíte arekká demak ore arekká kúla foribo, demak ore arekká or mikká tuwa foribo, buzí faribá. Allar ze honó ahkam, Arcó muallattú nazil goillé mottor, hátta asmanor uoror matát uggwá Sidratul Muntaha uggwá boroi gas asé. Ki gas asé? Boroi gas. Ze honó ahkam Allaye ammade dibo boroi gasor uore, Hozorot Jibril ahkam yián sókara dibo. Loi baade Hozorot Jibril ai, foila asmanor maze ekkán diwane muluk hoikkán parlimen asé, ekkán ofis asé. E ofisor komandar, e ofisor zimmadar óilde Hozorot Jibril alaihissalatu wassalam. Hozorot Jibril alaihissalatu wassalam ere aiyaró ferista ókkol zetún zominor diti ola ferista asé, kule bekkúnore zimmadari dobe dibo. Ferista ókkol ine ai zominor maze bóle 400 kutub abdal táke. Hocót? 400. E 400 kutub abdal ókkolore fari nani gozai dibo ya. Zominor maze hókumot, kafere zolat de no, boddire zolat de no, yahud nasara zolat de no. Allar kutub abdal ókkolore feristaye Allattú ani fari gozai di, Allar faisala den, zominor maze kutub abdal ókkolore zolat diya. Ziba bóle, e de dargar góror maze Mozdúr accíl, mozdúr accíl manúic bóille Abdalor bútore, kiyór bútore? Duniyar mazé 400 lage bóle de kutub Abdal ókkol. Uggúa morile arekzon tulibo. Etolla kitabot lekér, Allar Kuranot formar, "Wa amma saila fala tanhar", gorib gondare no zaggas, Allah hár bútore ki kimoti cis raké. Allah ettór Abdalor sefat uggúa ek góror mozdúror bútore raikké. Raikké né de? No raké, no buzón ni hotá? Aró muúmikká bela arekká buzíba. Ek farar mazé óde añára Monnamar muháddis sáb boyan diyé. Uggúa bóle lac óiye moktul. Manúic uggúa kotol óiye, kotol hone goijjé fatta nái. Zaiyaré manúic ókkol óuda moóuda hoódiri de óiya noóiya, manúic ókkol dóriyaré sorkare bondó gorí diyé. Kúle bekkún zaminor uore hála zogiyé, kosúri sobut dui no fare. Ek dari maiyar fua, bafó nái, maó asé, gorib maincór fua, háiballa hána nái. Zaiyaré gús diballa tiya nái, añçiballa manúic nái, añçile tuiyo nái, en hodún manúic nái diya. Kúle bekkúnore di félaiye. E niróc manúicor fua bóli hoi, ítare sóiya kiyé nái bóli hoi. Hókumotor torfóttun tare fáñci diballa, kosúrgán tar fíçot tuli diyaró fáñci diballa fáisala gorí félaiye. Amma Bangali buzái no farer foranore. E farar mazé ekkán beci bodda modrasa asé. E modrasar mazé ekkán bodda muháddis asé, Buhári Córifor talim der. E maiyafua bóle binna dóre zai. Dui gántar mazé Darul Hádisor dui gánta boi roiye, muháddis sábe fua uggúa di beçaiye. Óde ekká muháddis sábe dake aiccé né. Óde aite ailla binna mor fuabare aijjó óde fáñci diballa óra logi ói. Óde ekká muháddis sábore mor fuaballa ekká dua goittó na. Ettór mazé muháddis sábe hoódde, ó maiyafua zagói, hailla binna aijjó óde goittó na, hattó óde zaga yíanor mazé tottú házir ówa foribó. Maiyafua górot giyói, binna 7ta ai foóñiccé zai. Aijjó ottór mazé muháddis sábe Buhári bondó gorí aró laçí uggúa átot loi, maiyafuare hoódde mor fisé fisé añt bóli hoi, muháddis sáb age age, ek bóle rasta, fiñor rasta ekkán hosara bisara ola, entú age zar. Muúntu uggúa bóle manúic faní añçai aiyédde manúic, fanír bargan ek górot diyaró, ar dui tin tiya faiyé loiyaró neeler gái, muháddis sábor gottór mazé dikké gamor óiye dák fari zar. Ettór mazé muháddis sábe hoódde ki óiye? Aiccé bóle norom torom ói, óde huzur mare ekká loda hoódde, óde ailla ailla, maiyafua ibáre fua uggúa aijjó óde fáñci diballa óra logi goi. Óde ekká tui mamala yíanor ekká saiyaró, Allar zate pakore hoiyé ekká tui mamala gor ekká, fáñci ttu kensel de goi, fua ibá bekosur. Maiyafua diba ki mamala? Bute bái, ebá mamala, ite kuáñrar góror mazé faní añçai hade manúic, ite kuáñrar góror mazé niróc manúic, ite kuáñrar góror mazé fuañti gori bondú hade manúic, ite keéngori ar boro fáñci maf goribo? Óde huzur, yían de mamala asól fáisala ói giyói. Óde fare dui kisimma tokdir asé, uggúa tokdire mubarram, uggúa tokdire muallak bóli. Tokdire mubarram zibár uore asolottún fáisala gorí félaiye, dua loi, tokdir loi, fikir loi, sodka loi lari no fare. Ibáre tokdire mubarram bóli. Ar uggúa tokdire muallak asé, zibá sodka gorédde óile, dua gorédde óile, onekkán mamala lotkai lotkaiyére. Allah tokdir yían lekí raikkó, maiyafua ibár fua zodi aijjó bafor bútore muháddis sábe dua gorédde óile, kutub abdal ókkole zodi maiyafua ibár fuar kualottún fáñcir fáisala mite dedde óile, ettór mazé maiyafua ibár fua bekosur sobut óibo, fáñci no faibo. Endilla ekkán tokdir asé. Ziyánore tokdire muallak lotkaiya arekkán cisre banai diya, folana ham yián goríle, 1 lak tiya sodka dile ítar fua no moribo. No de dóile moribo. Ibáre hoóde tokdire muallak, ar hoóde tokdire mubarram. Tokdire mubarram hoóde ibá fáisala laribar nái, tokdire muallak hoóde ibá dua loi dóri. Hoóde huzur, yían de fáisala gorí dile na, lari dikkán na, hoóde huzur, ókkana hoóde maf gorí dibálla hoóde añára cesta goró mana. Maiyafua hoódde tor fuain gún za hosarittú raittu bade. Maiyafua hoódde ki hoór, muhaddes sáb ekka dua goittó hoiyum, muhaddes sáb ela more añár fuaindor gúm dua dito de añárar góror maze, eçé uçá háite de ite bóle, añár fuare maf gorí diba re. Allah hoçé ki raikko saiyó diya. Etún maze maiyafua biyare boi roi, aijja abar bóle hottún ke niya aiyé, ó tara gori samne, ze babare kotol gori Allah, fáñsi di Allah, fáisala goijjil, fua ibare edi bóle bariba, fua iba bekusur biyan sobut ói giyé. E ziba faní ala idukka manúic, muhaddes sábore dekí rasta bari boille, tar gái tákile fóñs zaito bóle. No buzón né ki re? Allar zaate pake héndilla sóttor maze rakí, kutub abdal ókkol, ere waz wala, to onora fúinno no hozani. Añárar for moi sáb, zara yó kutub abdalor bútore óiye de añárar baf tara fúinni, ekmatro bóle imam sáb uggwá namaz fora. Ibá zaiyaré imam sábor fíçottú ki gorí diya, muti diyé, etún maincé hoódde one fool óiye de, fool óiye de, añí fool óiye, fool óiye, kucú kedi maze ki diyé, faní diyé. Hoódde keén kucú kedi faní diyé de? Hoódde imam sábe nomaz forar, ibá hoódde, mura hasar manúic, itar maze ekka kucú kedi asé. Hoódde fuain cóin nai, hoódde faní diyé ne, hoódde hoódde ibattú monot ucce nomazot, etolla ibar gat faní diyé kucú kedi. Hoódde buzón né ki de? Allar kocfor kula buzurg ókkol, onora odi hoiram no zani, Imam Gozali, Ahmod Gozali, tara duwá bái accíl. Imam Gozali óilde cóñço bái, Ahmod Gozali dhoóñr bái, Ahmod Gozali mosjidor imam sáb. Boro boro in allamatud dahar ókkol, héttor alem eto bera nai de. Cóñço báiye dhoóñr báiyor fisóre tomar nomaz no forer, dhoóñr báiye maáre bisar diyé, "Ó maa, tor báiye mor fisóre nomaz kiyá no forer, maincé more ki hoibo?" Etún maze maáye hoódde, "Ó, tui mor fuar fisóre nomaz fora foribo, tor mui horai gorom diya." Nomaz foitto giyé, adari ma nomaz báiye raikké. Ela aró báiye tucán maáre bisar diyé, maáre hoódde, "Ó maa, tor báiye nomaz forar de tomar, tor fuar ekka laf loli aró lal ói giyé goi, ó maa, keén hotá?" Óde hái tor loli aró giyé goi, óde fut no buzam. Ó maa, tor báiye nomaz forar de tomar, tor báiye uggwá fekar botta kitab leké. Tor báiye uggwá fekar modor, hái tor modor giyan giyé tolla. Me nomaz bági raikké de. Óde hotá tor ale hoódde. Aró formoile babore sáti maincé tor fool ódde, waz bolar maincé tor fool ódde, kintu tara Allar bonda ókkolor Allaye baf zuban kene en banai de, sáti nirós laibo, maincé tor fukot no lagibo, iyar kolbor Allah, Allah loi taalluk gorí diya, Arcor loi taalluk gorí diya. En udur manúic asé, in. Hoilam de duwa dargar góror ailla. Allah kimoti sizore bazuwattor maze, nirós sizor maze gáñtiyere, muti Allah bana de sizonor peçor bútore, meçi mel di, fata mel di Allah ki banai fare de? Cúna bái, Allah hotá buzí faijjó né ze? Hotá hon duk duk to bát kara no buzái Allah. Ela baccá kimiya geri elom, cíki Allah cíkar dai, ó faní ar tar dai bujjare, óde hoijja dai tui, kimiya geri elom dana bole, in hone hoijja de, óde aijja kimiya geri elom dari tum bole, cúna banai banai hái no faittum na, mottu longi meli callon jam bode aró tui tira dua bari lami giye bhai, faní ar manúic, duren manúic. Hoóde mui yó homor je hollare tomacá gorte baliya. Hoóde dogo tui. Ude jala ebadot, ude ja. Adi ati ottor bakkara hotá ja hoiya, ite kimiya geri elom dana boli. Ó baccá re, kimiya geri elom beci boddo kimoti elom. Wattu zodi cíkito mone hoóde óile, e baccá giri piyot mashallah gosá diya foribo. Wattu bujjatte muzibi diya foribo. Bujjar mane abar tuwattu añgol lowa foribo. Bujjar bana am hade diya mosura di bata foribo. Foile ki gori fariba de? Cíki fariba de? En de tomare hoiye, baccá bujjare dusar maze lo, tuáñr tan gosai diya ro, tiyar bura gwal hoi. Ó bujjar goror muntú tiyar bibinno zore. Bujjar tomare bandir balla ne heler. Ó gera, tuáñr dilla mor bap asé bo, tuáñr dilla. Aijja tuáñre deki ar bocchor amar bafor morot uiththé. Aijja amar ta mui tuáñr bua, tui bari no arai, mui ain diya. Baccá sokol bujire hoitte dibo. Buijja hoódde duwa faní añára hoódde ki hári loibi de na baf? Hoódde no, hoódde na, faní añára inde mui tiya loi bade tui. En hoi bade tin tiya bade to baccá aram nikko hoiye. Motorot zai bade baccá bole añára tarai. Ratiya motorot guriye. Bori hoódde binna toror buijja toror mun sai tiya gai. Buijjáttu fán háriyottú ezar, buijjá dai toré fán no diyum, tottú añáre baf táka foré de óile, tottú añáre ador lage de óile, tottú añár górot táa foribó, añár te mosibi diya foribó, añár hédmot gora foribó, añí dá diya tottú dá diya foribó. Baiccó, kimiyagir elóm cíkibálla baiccó boro giyói, kimiyati elóm detolla. Aker buijjár fuañti dinke bani ore raja dinna bóle am hazi diyaró, mara mosla di bát diye, hémbulla zone gotra. Buijjáttu ore bóle diye bát diye, tenge bát. Ratiya buijjár tenge sibi diyaró, buijjár fotór mazé baba taba ói gúm giye. Ar tor uggwá baiccá, kimoti elóm cíkibálla hodún hoctó gore. Engottí ottí zettót mazé sair mac ói fura giyói goi, ín dui bidde hoilé hobosta foribo de. Zettót mazé sair mac fura giyói goi, arek din bóle buijjé de, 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 madda hoitto ai, duniyattú zaibar kori baiyum. Ó, bukki ekkán beci bodda ekkán kimoti elóm zanom. Ó, bukki an duniyar mazé mottú onek ere onek ere cíkai no farom. Onek kata lak sutu nikka lage, ó, bukki ekka cíki lo na. Ar hoódde ze, bacca kure, bacca tora keén kúci laibo? Sair mac mona keén deri diyam, hazi di mousura di aiye, am hazi di mousura di beci moza óiye de, horon diya damot am hazi di fura diya di bari. E bacca, binna sore, ó buijjar fuañti dare fura kenne goi, boli rato bukki Allah, Allah milaile yan bonibo, pata iba bedi in pani in dile mattor cúna bonibo, cúna meri tule no hone gile. Mane de meri bútore fut fut kuduroti tore mili gile to cúna boro de. Cúna one gasot tuli de asé na one gotto. Fozar mazé gora angas lagai de bole atikka, boirar mazé bole cúna fara ekkan de, one din buin na de. Cúna on tule de. Cúna meri tule de, Allar kudurotir hazana meri tule de. Merir mazé fut fut niyaile mottor, de mera sine mare ferom mazé, hamir gura bole to moti bone, merir mazé dui fut niyaile mottor cúna bone. Ebar accá fut bekkún lekíne aró baccá uggwá banai fela de, aró ekká feti gelo, thík ói giyé goi. Illa sóore baccá thíkka buijjá gomottu norailti gottu gottu buijjá fainoti baccá gora ta foóñice goi. Attá fini baade saide fini aró bidot foóñice goi. Óti baade buijjár hóbor diye. Buijjár baade buijjá aiccé. Hozorot, tui bóle kimiyagir elóm zano, ela baccá sokol hoddó. Baccá to bóle uba na. Sair mac mula modda goittó tai aró aiccé, more foóñice de bói bana. Ó baccá, otro di kimiyagir elóm cíkito mone hoó, tui cíkito elóm. Sair mac mula ar bati ta foribo, ar ta foribo, diya foribo, mate diya foribo. Am hazi diya aró mosra diya foribo, baccá, ene hosto óile kimiyagir elóm báiba de, noóile no báiba. Sé buijjé, baccá to thík asé, añí tuáñre bát dai kiram de, tuáñre beci bát dai diye, illa, illa, ar górot táke, to ham gora no foribo, hona hotte de. Baccá hotte, ó musolmanor jamaat ókkol, bái boinor jamaat ókkol, ode zodi Islam dormo kimoti elóm cíkito mone hoó, in hásil goitto mone hoó, Allar bondar torof baccá endilla hosto goijjé, hosto gora no foribo na, cítor raitot terfalor mazé boiya foribo, urgu mata foribo, mucé hoille nizam mari boita foribo, engori hosto gori cíkito óile kimoti elóm cíki fariba, noóile cíki no fariba. Allar date añára bekkúnor Islami doulot, beci kimoti doulot, yiánor elóm hásil goríballa duk hosto gori bekkúnore toufik dan gorouk. Farim incállah. Tóile añára waz cúru gorí na, ekká hafai mafai manúic mendem furare honor dilla duk dak gorí aró. Elan dua goro sinni fore har, ode soidda hottale barar. Aijja maincé hó buli, dure dare waz goro, garat no goro buli kobul gorí, aijja aijja ira Allah duli, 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 duli. To keén goittám? Añí Kuran Córifor ayat foijjí di, mottor dua ayat, yar agottú ekkán hotá buzó. Islam anar age Hozorot Isa addo Allar nobir dormiyanot 600 bosóror uore ekkán lamba thaim guzoriyé. 600 bosór de? 600 bosór. Hozorot Isare asmanot tuli baade añárar nobi aiyé foijjonto 600 bosóror uore uore ekkán thaim guzoriyé, ziyánore fotorotor zomana yáto jahiliyotor zomana hoó. Manúic endilla jahil ói giyói diya. Mokkar mazé ekkán bóle bazar asé, bazarot, Zulmajjad bazarot, Zulaikat bazarot. Bazarot ene mokis fode manúic ebbe fen tainne. Ar tor barittún no de fen fen diya ailo. Ar ezzone hoódde áttu sót thénga de abar bóle dóle kúm mari siri félaiye. Uite hoódde áttu bari kunnú asé théng diya giyé, ar uite tottór añí bari kire hoi, toré diya giyé ekkán dóle kúm mari théngan siri félaiye. Ela bosór bini Mugisor de uçar, zini faárottú manúic ói 100 bosór lage, lage tulle gore. 100 bosór, 100 bosór añtári. Ekka ekka jahil accíl, bijahil accíl manúic. Kiyá? Nobi no accíl, rosul no accíl, ain guk no accíl. Zattú zehen mone goittó, mone hoilé babottú bouwa hári loi, háte máte biya goittó. Allah Kuran hoór, "ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم إلا ما قد سلف." Tuáñrar bafe biya goijjé, tuáñra biya no goijjó, age za ógi ógi. Kurane hoór ki no hoór de? Nizor bafottún bou hári loi hátai na fuaye biya gorí felaitó. Ín jahiliyotor rosom, jahiliyotor surot, jahiliyotor zomanat beci bekimoti accíl de ere maiyafuain. Ki ze? Maiyafuain. Aziya, kiyán loi rana furai bóli diya. Beci bekimoti óile maiyafuain miras no accíl taralla. E maiyafuain ókkol óile bafe kual fera gorí felaitó. Ziyata loi giyaró, gari aró mari felaitó, mari aró maitto de no. Tói diya gari aró maitto de, uggwá mari aró gara. Ela añárar ede guda halot bacce de no boze, gara fañsi diya, ira mari aró gaijje de. Ere uggwá bái, ziyata ite to ziyata eri giyói, mela fuaile mela fua. Ere na jagar maze uggwá, foilor hajjat dolai mari felaiyé. Gari aró tore hajjat maijje de, gari maijje de, mari gaijje de no. Jahiliyotor zomanar maze mela fuain ókkol óile mottor, baf maiye loi zai, ekkán koborostan accíl, zer fuare gari aró mari felaitó. Maiyafuain ókkol endilla bekimoti accíl diya, honó uggwá maiyafuar bera moijje de óile, bera mori giyói, yáto beraye saijje de óile, añárar córiyote Muhammodir ain kanun, e maiyafuattú beraye saijje de óile tin háit iddot fala foribo, ho háit? Tin háit. Tin háit hísab goille 3 macor uore uore, ar ekbar 3 mac tero din loi kúra diya hodi bari diya, beraye saille. Hotá buzí abur duruttu. Ín jahiliyotor zomanar maze ín no accíl. Bera zodi moijje de óile saille 3 mac 13 din, moijje de óile 4 mac 10 din, ín Islami kanunor iddot. Jahiliyotor zomanat nobi aibar agottún maiyafuaindor iddot accíl de bera morile íbar fore moot aigi. Kene moot? Íbare loi zai ekkán zupuri bani dito. Yíanor maze íbattún 1 bosór táa foitto, faikána gorí aró fundó no dito. Haró bái, maiyafuare fecab gorí faní hossá goitto no dito. Matár maze foni dito no dito, tel dito no dito, gat dito no dito. Maiyafuare gusól goitto no dito. Yahá tok ke zette 1 bosór furaibo, foila cúruttu maiyafua íbare bóle dehá goráito uggwá faiki de aró. Faiki ba maiyafuar gat táke loi zaile mottor, maiyafuar gar bac loi faiki ba molle. Ekka ekka sáda fenne misal asé maiyafuaindóre de, babu don niki de. Fore buzi o maiyafuain ekka no gúm zai, aijja aijja maiyafuain guccá no de, ziyar hotá hoile yo. Giristi de maiyafuain duwa to rati ar guccá no de. Ela yo, ulamaye keram ore hotá hoile ziyar ekka hoile guccá no hoibo, tuáñra ekka fore ziyar ekka hotá hoó zaibo. Maiyafua íbare gadá uggwá daháito, gadá hoile buzí faron né de? No buzó gadá, ere de gadá nai ya. Ite gadá dóilla no hoiya. Gadá uggwá aní baade maiyafuare gadár uore tuli aró gura dec bóle bakkaraito, gura cóor bakkaraito, maiyafuar kussár maze ek kussá bóle sóolor gura gudito. En guri guriya. Unor guyo gura guri ba Allah onora dikki tara hozari ba. Ladi ladi. Sóolor guwot dilla, unor guwot dilla. Indiyaró maiyafuar kussá diyaró maiyafuare gura cóorot bakkaraito. Honó ekkán zagat duare dane manúic boi asé dóre. Maiyafuaye zai aró góror ladi uttore tarar musai mara foitto. Maille maincé buzíbo de, maiyafua íbar bera moijjé 1 bosór ói giyói, maiyafua íbare tuáñra biya gorí faribá. Izzot fura íbare hóbor dito de bolo. Hare, maiyafuare. Ere zuforir bútore bout maiyafuain mori zaitoi. kiyá nizor gar bác nizor bái nun háito no dito. Ó Allah, ken duk ókkol dile maiyafuain dóre. Bái muhtaram buzurg dosto, maiyafuain ókkol en hostor mazé accíl de. Miras no dito, ekzone házar maiyafuain biya goitto. Ekzone Siratul Khatamul Anbiya mazé lekédde, ekzone bóle 1500, 600 beçi ókkol ham gorí, ete faraitto gulam gorí. Tái faile far, no faile no far, elar gune de, Allah zane tar ubattun lamat lami ki mati mati faile goi. Ó he duwa. Ela beçai zodi 10, 1200, 500, 1400 beçi ham gorí dóile tái di kubai boro de. Rait zodi bakka e dóile 100 táile 3 mac 10 din masot foitto de. Ho mac 10 din masot de? 3 mac. En zulumor mazé maiyafuain ókkole, jahiliyotor zomanar mazé en zulumor mazé maiyafuain félai di. Jahiliyotor zomanat endilla zulum goitto de goitto, miras no dito, ela boi endilla miras no dito. Eta asé ki nai? Asé no bái? Boi endilla miras no mane ki? Mane Allah Kuranor mazé hoó, "Yusikumullahu lizzakari." En hoiyaró Kuranor mazé ek pistha, der pistha. Miras hone ken ken faibo de. Baf morile fuaye gura borat faile boine adá borat. Ela hoódde, boine endilla miras nai. Hoór ki no hoódde, in bekkún jahiliyotor zomanar ham ókkol añárar bútore aiyé. Maiyafua óile mottor dui harone maiyafuare kotol goitto. Ho harone de? Dui harone. Haron ekkán, añáre óur dhakibo. Añáre óur dhakibo. Óur maana bóle, itar zerfua añár fúañti gúm za de. Itar zerfua añár hotá loi sole de. Añár hotár baáre zai no fare. E hotá yián bóle, Arobot jahiliyotor zomanat maincé to beci boro accíl, beci ki accíl de? Boro accíl, añáre kene óur dhakibo, óur dhaki no fare fán. E zerfua ibáre mari felim de, ibáre mari felim de. Hénke gat gorí aró zerfuare mari felaitto, gatot dórai di aró. Ede, tar koborottún saram furo buainne. Buainne, saram furo tar gua loi giyé dóro, binna sóore bouwor fúañti giyé de bái, tar guara banaiya tulloi fordar duara tainne, Musa bái. Maincé bóle de dura bái, aijja sóore tui aró holot dóri fua goi niba aró, hattú bóle de. Durattún ibá giyé de bouwor fúañti bái falki dóri. Sinna mari dite, sinna dite, fura dite. Ita hoódde ibá añár bái, ó tuáñr ken bái? Tuáñr bái asé niki? Ibá tuáñr mar fua niki? Ahér te lasottún hoóine ibá añár hála fua goi. Hála fua goi mattor hoóine diyaró duri duri górot daicce, siyarot to bái lami aró. Maye hoódde ó bóut duri kene zoma. Fua namaz loi bula loi fadde din asé né? Hoódde kiya? Añí to bure dar gora górot dire tor fora hábai Allah. Tui aijja fua namaz diba kiya tuáñr? Amáre duanot gile añáre dula bái hála hoiye. Ki hoiye? Hála hoiye, de ite fora háile. Elai jahiliyotor zomanat beci fordai accíl, manúic ókkolottún hoór óibo, añáre kene hoór óibo, añáre kene hoór tákibo, en hoi aró ziyarot fuaindóre ziyata ziyata kotol gorí felaito, gari gari aró mari felto. Haron ekkán bái ólo de, arekkán maitto de, añí ekzon hamoiya, 17 zon hoiya, añí fiçot foicá mona fair, diyan tenge tenge odot falai no farir. Agor guna mela fua, ibá mela fua, ikkán ekká gari mari mari felom. Hone hoódde de, bafe, "ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، نحن نرزقهم وإياكم، إن قتله كان خطأ كبيرا." Allar zate maze formaidde, ó manúic ókkol, hábai baddóre tui gorib baddóre der fuain ókkol kotol gorí mari no felaiyó. Ziyata gari aró mari no felaiyó. نحن نرزقهم وإياكم. Añí toddóre fore diyum, rizik fore diyum. إن قتله كان خطأ كبيرا. Zer fuaindóre ziyata mari felaiyan beci bodda kobira guná. Beci ki bole de? Bodda kobira guná. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbarot sahabi uggwá hoódde, "Ya Rosulullah, mui ekkán jahiliyotor zomanat Islam dormo kobul no goijjí, mui ekkán beci bodda guná gorí felaiyum." Hoódde, "Ki guná?" To hoódde, "Ya Rosulullah, mui hoódde soforor zomanot taimot mor bibi forar maze uggwá bacca korar faiye, nutfa korar faiye." Hóde mui soborottú añí dui tin bosór ói giyé goi. Zeramma aiccé na, mor kule kule mela uggwá cúndoijja sailé mottú ador lage. Hóroitta hóroitta mazor taimot zer fua mor kule kule boiyér zai, mottú kúb ador lage. Maye more mari felaiyum buli báñgi no hoór. Ar ek din zettót mazé mui beci ador gorór mottú dekír, maye hoódde, "Ó mor ador za Hacem, ibáre tui more forot di giyé de, ibá zer fua diya." En hoi mottú, "Ya Rosulullah, mui fára loi lai loi, mottú ar boddac no óiye, hon dare aró maiyafuare loi moidanot zaiba de, ze moidanot mazé gura gura mela wala tor ziyata gari beraito, gat gura moidanot mazé." Mor darir mazé meçi borer, añçur mazé meçi borer, gam mazé meçi borer, mor gura hoillattú gura dóri boi mor gattú zari diler. Mottú fusár lodde, "Abba jan, one en duk goríyaré azi eçé gat kiyólla guror?" En hoi mottú, "Ozi tore gari diler Allah, manúic ókkole more hoódde ki ói zan boddac di no fari." Ozi mottú tore hame hama goribo, ar ek góror górottu asé, tor bade aisi goribo, tui boddac di no fari gari diler de. Ettór mazé, "Ya Rosulullah, zer fua hoódde, ó abba jan, one more moidanot fura di zogói, mui tuáñr zer fua no kuwala en gorom no zaim. Ziyáttu ammare mui kudi duhain goi, tuáñtte more ziyata gari no dillo na, more ekka ziyata gari no dillo na. Ya Rosulullah, ahér mui zer fuar hotá no dóri, zer fuare mui gara gorí ar dóra tibi dóri dóra diyaré mari dóra diyaré. Ya Rosulullah, mottú beci mamala yián, monottú ar beci mottú ire moidan tiyair." Ettór mazé pegambor hoódde, "Allar banda, tui ekka mor muúntu agói, mor tolot fari gaicco, sahara diya tui ettór, ettór gamala baki gosli gojje, tui engori mari kabilaili, Allah ekkore kiyamot din Allah ayat nazil gore, 'Wala taqtulu awladakum khashyata imlaq, nahnu narzuquhum wa iyyakum, inna qatlahum kana khata'an kabira.'" Ó manúic ókkol, tuáñra, tuáñrar gura gura mela boinar tuáñra mari no dilaiyó, khashyata imlaq, hábaibar dóre, gurbotir dóre. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, añí tuáñrare diyum rizik, maiyafuare diyum. Allah ayat nazil gorer. Ar ek ayat formar, "Qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighayri ilmin." Ó manúic ókkol, beci bodda nuksan gorí félaiye, ze manúic ókkol nizor fuain ókkol kotol gorí mari félaiye. Apre ehón mosor uzu kendi, lami sai. Córiyote ehón, honó uggwá maiyafuare beçaiye hoiya de cór bole ói, zodi fuain uwá bon goijje de, yián kobira guná. Yián ki de? Kobira guná. Honó uggwá maiyafua morotfua najayez taalluk ói giyé goi, mazottu uggwá fua óiye morotfua maiyafua mari dille dóile, dekte bole kiyamotor moidan kaim óibo. Allar zate pakor muúntu Allah tiya gore bodol loibo, "Wa idal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat." Gura gura fuain ókkol inor fora kiyólla maijjila de, e masum fuain de ki guná goijjil de? Andaijja raitté tui maiyafuar loi guná goijjós, e fuare kalam mazé rosi di basi di guná kiyólla fora dili de, kiyólla fora dili de, kiyólla fora dili de? Bidor loi gara fira de gurbu duri tui hadi dili. Ó Allar banda, ette Allar zate pakor dorbaror mazé, ó ziyada ziyada fuain ókkol, najayez taalluk manúic ókkol, kengori juab diba? Allah Kuran hoódde, "Wa idal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat." Gura gura fuain ókkol, ine ki guná goijje de, kiyólla maijje de tui? Sair mac jan gase giyé goi taro. Nizor feçor fua, yá to zenar taallukor fua, zodi tui sair mac ói baade mari félaiye dóile, ódore tui kotor guná óibo, dabai di félai diyo, yá to dabai hái félai diyo, jan gase baade. Ó musolman bái ókkol, en goijje bodda kobira guná, inna qatlahu kana khata'an kabira. Allar zate pake Kuranot formaiyé, yián bole beci bodda kobira guná. Kobira guná bole hono óibo. Arekta bhúmika bái. Hotá buzí faijjó né? Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor muúntu ekmatro Hozorot Jibril alaihissalatu wassalam aibó bái. Nobir fore wohi loi aitó tomá nobittún, uggwá bole wohi gonda sokol gonda baijje zaito. Inna sanulqi alaika qawlan saqila. Ó Muhammad, añí tuáñr uore beci bor buza ola koul hotá dhali diyum, wohi de. Allar nobi uñçor uore boiya táile, gadar uore boiya táile, gada bole mikká boi zaito goi. Oboicce aibé cát, wohi aibé cát. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam cíkkalor thaimor maze, bát gurani thaimor maze pegamborottún gáttú gamaito. Ki beccat de bái? Wohi beccat. Ar ek wohi, Hozrote Jibril alaihissalatu wassalam dihaya kolbir cokol loi pegambor muúntu aito, dihaya kolbi hoi, uggwá sahabi, ekzon sahabi ba cokol loi guri muúntu aito goi, ekmatro Hozrote Jibril alaihissalatu wassalam dihaya kolbir cokol loi pegambor muúntu aito goi, ya Rosulullah. Óde Allar zate pake jahannam banaiye, jahannam banai bade, jahannam banai óde oin zalti zalti furai diti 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 1000 bosór di bade, óde jahannamor oin saf koila tubi goi. Toi, ere Allar nobire hoódde, óde yar bade furai diti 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 diti, ar 1000 bosór gattó kore furai diye, oin óde dóla ói giyói futti futti. Óde yar fore óde ar 1000 bosór lagatar gattó furai diye, oin óde futti futti hala ói giyói, dúa boni giyói. Óde jahannam yíanottún, órottún, jahannam yíanottún, bekkúnottún za foribo, bekkúnottún za foribo. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. Allah Kuran formaidde, añí jahannamorottún fúsara kaim goijjum. Zeéñtte óite Israfil cíyar mazé fúñsibo, zomin sáf fani ói zaibói. Bana jahannamorottún fúsara táibo, manúic bekkún gori táibo, fúsara tor uore ói zaibo. Allah Kuran hoór, وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. Tuáñr Robe fáisala goijjé de, manúic bekkúnottún jahannamorottún za foribo. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. Allaré dórai de manúic ókkol bekkún jahannamot fori zaibói. Zalem ókkol dagi aró bole bole jahannamot fori zaibói. Jahannam yián hát tabka. Ó bái, hát tabka. Ekzone bole galeban Allama Mansur rahmatullah alaihi Allah sual goredde. Ek Yuhudi hoódde, oinorottún musolman zaibo bole hoór, fusat Allah héntu dibo hoór. Kafer ó zaiyum buli hoór añára, tuáñra no foriba, jahannamot no foriba, añára foriyum. Óde ar koi mare niki? Óde ke mare niki? Óde kiyai? Tor kuruta yokul, mor kuruta yokul kúlile, ubar kuruta wa boriyaror bútore tuliye, uwa zor zalem bar kuruta wa baát tuliye. Hotá buzón na be? Zebade manúic uggwá hoódde, manúic ibá loi zai, manúic ibá loi zai aró, hoódde zolot de tular maze kuruta wa gala goi. Kuruta wa, zolot de tular maze kuruta dine wa gala goi. Yuhudir uggwá hoçé diye de, ba buzón niki, bútore diye, musolman alem dile wa guribar kuruta baát diye darai. Oinor maze diye matro pungoi oin diye goi. Ó alemor kuruta wa bole no fore, Yuhudir kuruta wa fori giyói, Yuhudi dukhe sai roiye, etún hoódde Yuhudi, Allah de Allah ye duniyar oinor maze tor kurutare bútottu diba de oine furai faijje, mor kurutare baáttu diba de moriya basai faijje, te Allah ye fusara torottún tore jahannamot felaite kedi no faitto, more basai kena faitto. ونذر الظالمين فيها جثيا. Jahannamot zalem ókkolore abar bol garai dibo. In hon dibo de jahannamot. Jahannam yián hot tabka? Hát tabka bole. Tabka hoó na ze? Háttan doroja, háttan. Foila tabkar nam óilde Hawiya, dusra tabkar nam óilde Jahim, tesra tabkar nam Sakar. Sair lombor tabkar nam óilde Laza. Fañs lombor tabkar nam óilde Hutama. Só lombor tabkar nam óilde Sakar. Hát lombor tabka Hozrote Jibril alaihissalatu wassalam boyan no gore. Hoór, ya Rasulullah, foila ganor maze mucérek zaibo, dusra ganor maze munafek zaibo, dusra ganor maze mucérek zaibo, tesra ganor maze asmanor tara furi zaibo, sóta ganor maze Yuhudi zaibo, fañsota ganor maze ki zaibo, Nasara zaibo, só lombor ganor maze Majusi zaibo, oin furi zaibo. Hoóde hát lombor tabka Hozrote Jibril alaihissalatu wassalame ar boyan no gorer, nizam mari loiye. Allar nobi hoódde, ó bái Jibril, ore nizam mari kiyá roiyo? Hát lombor tabka ka honnán, more ka hona, ere hondara roiyo de. Hozrote Jibril hoódde, ya Rasulullah, one ka mottú bar bar sual no goijjo. Mottún onore hoti zon na, añáre barbar ekká sual no goijjó na. Ettór mazé Pegambar hoódde, ó Jibril, morot óile hare hoiba? Ettór mazé hoódde, hálla morot tobkar mazé, tuáñr ummotor gunágar ókkol zine kobira guná goijjé, zetará touba no gorí moijjé manúic ín zaibo diya. Allah Kuran mazé hoór, "إن قتله كان خطأ كبيرا." Gura gura fuain ókkolore 4 macor jan gasai mari fela. Ói baade maincé danor fua biyai ói aró duhai aró mari fela. Yáto ói baade hába beddore mari fela. Yáto ekkuare kengura ói bole zindigi bor ekkuare fuain uwa bon gora. Allah Kuran ot hoódde, "إن قتله كان خطأ كبيرا." In bekkún bodda bodda kobira gunar bútore kobira guná gorí nosto jahannamor hálla mappatta de fóñsibo. Tará buzí faijjó né? Allah ki hoódde? "ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم." Tuáñrar fuaindóre tuáñra hábaibar dóre, falibar dóre, mari no felaiyó, no biyai no táikko, hotá yián mari fariba. Mariyó no felaiyó, hábaibar dóre. Tuáñra no hábaiba, no háboiya, no háboiya. Allah hoódde, "نحن نرزقهم وإياكم." Añí rizik tarare diyum, tuáñrare diyum. Tóile ekkán hotá fúni. Saudi Arabia, Saudi Arabia zomana to. Ki añttu baze one gorom mani gorom ar nai. Hona indi de moilla, moilla nai, goi hao, tabo nai, rayo nai, tuáñra bole boro sora gure hona. Biccór balla duniyar bakka lendilla. Ruldi dile molori diye, gormai dile molori diye, aró hete boa gore diye. In mana wa suwar de gannalar, in tiya de guna ucce tiya. Saudi Arabia hoiye de agor zomana to, Saudi Arabia hoile onora tiniba. 200-400 dun zagar girosiri de, 600-700 goru wala, 10-1200 sóol wala, dórar maze hoitor zat furaiya, kurar bahar maze anda furaiya, tiya foisa furaiya, tein osirar maze tornai toma gankiya furaiya. Duri duri bil fatari zai. Gotá agore antu uzu siri, siyara sobe utte goi nagor bangaro. Sodari to jegoi. Domi, domi, sodari sab, salam alaikum. Hode, wa alaikum assalam. Hode, engo domor kiya, añí bil sari duri aiccí de. Hode kiya? Onora gorot ehón mondottu zamai goi legai. Dui mai kuru furaiya. 20 jorot tore hom noóibo. Sodari hoódde, añár góror maze zamai aile tor ki ó? Añár górot zamai aile tor ki ó? Hó, tará manúic beci. Hóde manúic beci óile ki ó? Hóde ekka onora agottú hoitá cúni, lati mari antu giyón na? Hara hóde hóbor bare. Lati mari antu giyón na? Ita hóde e zamanat bálai nai. Sodari hóde ene bálai dorhar nai. Kintu nel sót dadi. Ite neli duan ekkanot, fanor duanot, boli báiyor fanor duanot, mon tuai zimi zimi boi roi. Manúic uggwá zar, óbora na, engori gazi gor, bála, suke mani hak goijje, kuwottu baire zar. Hóde abar de zamanar, hóde tuañ gorot kore añára gori en dei no aile, kene o mamala? Hóde ken goijje de? Hóde me, hóde tara zamai aicce bole, hóde hoito aicce, salam diyum. To hóde mane lati maitto zar. Ito hóde ki ha, sodari sab, uar maze, duan ekkan deho boro. Sodari sab, onora engori gori kondare dei no aile, mamala kene diya? E besara onora ekkán hóbor hoito aiccí, onora górot zamai aiccí buli. Hóde kiya, itattú kiya górot zamai re hoito gore, ita hore, hóde uá bade uá, hóde ekka dóri añára zaite iyan to diye du. Yara to ahórat besara giye de, ekka hoito yaro, mani sodari ma zamai aiccí zabe, ham tam goribo, kintu mani teyo duwa rosor baite baibo, ekka haibo, Kuran bai. E besara asole diye de agolla ya, ene uno batto mani nene ya. Tin got duk gore de, meram mara razottún mane ela uda basi de, kaibar lari Makka Madina bosi aibar la. Esara asore diri anolla wa. Bái o muhtaram buzurg dosto, sodari sabot, sodari sabot to manúic oi, oda loddo, sodari sab. Ore mamala gótona ki, befar ki, ar ekka hoó na. Ebar tore onore en gori hoito aicce, ore ó bái tore fúno. Ode tare hoddé tamade, ore ar biye dake boi asé. Honno bolo de? Biye dake boi asé. Ode ar górot zodi gór baire tamade hóbor diya boro den zodi biye tani ar joire. Ode ar biye ar ki buzibo, monnar ken goribo. Ode yar bade aró fúno. Hóde añár góror mazé gorur zak furaiya, Hajjar mazé sóil furaiya, hoda gorar mazé sóil furaiya, anda furaiya, hoitar rasa furaiya, kurar mazé kurar baf anda furaiya, hoda áttun gorar mazé duwa tinna gorani furaiya, hoda áttun endilla 20 zon gorbare bidai goittó de 1 minotor befar, tattú ar ek howa forer. Ó faran forus zaminor musolman, 6 tariktún 1200 fór asé de, 500 goru asé de, 10 kuri zaga asé de, óine de, dui tin aijja sóil asé de, 6 tarik gorar mazé 20 tarik diba hoitor asé de, 10 kuri ba 20 anda hoitor asé de. Aijja 6 tarik gorar mazé zamai aiccé de hóbor dito giyé de, tare niki bador goijjé niki maitto saiye, óna, maitto no sa, saiye, 6 tarik goru furaibo ne, no furaibo niki? Furaibo. 700 zodi ek dine uggwá uggwá era dóre 700 dine furaibo. Sór 1200, 1200 dine furaibo. Hoitor 40 zura dine, zura óile 40 dine furaibo, kura furaibo, anda furaibo, bekkún furai zaibo goi. No furaibo de? Ettór uggwá 6 tarik aijja 10 20 zon zamai aiba diyo hóbor hoito giyé tomar, tuáñra forba nai buli hoór. Ze 6 tarik doulot ek din dui din hát táile furai zaibo goi. Allar kudurotir hábar mazé asé zodi furaibo na. Óna, إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Allah hoódde, añí beci rizik doinna, añár kudurotir házana en ekkán sis nai, ziyán áttun nai de nai. Ziyán áttun nai de nai. Allah hoódde, banda, áttun honó ekkán sis nai de nai. Tuáñra لو أن إنسكم وجنكم, ó manúic ókkol, tuáñra insán óti, jinnat óti, murar bak óti, haf óti, cúur óti, bilai óti, undur óti, kura óti, lok óti, fuk óti, bahar zodi saikol óti, dirar mas óti, bekkún ek zominot tiyai bade, beggúne ek kuwati, añáttu zattú ziyán ziyán lage, híyan híyan sual gorot dóre, añí kune mokluk ókkolore fottí sual mutabek fottí didde óile. Ona hoódde hádise kudusi Allar zate pake hoódde, añí Kúdar kudurotir házanattú honó ekkán sis una óito no. Ki bole de? Una óito no. Allah hoódde banda, 6 tarik gún furai zargói, ite óito no 20 zon gor baitte forba no gore. Ó banda, kudurotir házana gún furaibar nai. Añí tuáñra 50 zonore añí forba kiyólla goijjum, tuáñra biyo goi, biyo goi. Ó banda, eçé óttun fuain neele, añí tolla eçé óttun dec ókkol neela biddé niya, eçé óttun fuain neele, ó banda, tolla alu gula, kezi alu gula bec gori dir, zominor mazé beci gori dir, ó banda, tolla forba kiya gora forer? 6 tarik to forba goijjé na be? Furai zaibo de. Allah hono forba gorer na be? Allah hoódde, هو الرزاق ذو القوة المتين. Allah hoódde, beci rizik doinna, añáttu honó ekkán forba nai. 6 tarik forba no gore dóile, forba edde hóbor diya no gore dóile, onottú kelle sile fua biya gorer, goni goni ke fua biya gorer. Mane de, duwa biya yun de, tinna biya yun de, sariwa biya yun de, e honto habaiyum, hor honto diyum. Mane de, 6 tarik edde forba no gore, onottú forba gora forer. In bekkún habaiyum Allah hoódde, نحن نرزقهم وإياكم, añí rizik tarare diyum, tuáñrare diyum. Tottú forba gora no foribo, añár kudurotir sis hono furaito no, hát roibi. Zeto adi, heto bari. Hozrote Sulaiman aláihis salatu wassalam Allar zate pakor dorbarot arz gore, Rabbul Alaminor zat, ó Kúda, tui beci kudurot Allah. Tor kudurotir mazé honó ekkán sis una nai, tottú honó ekkán sis nai de nai. Ó Kúda, mui tottú ekkán kuare magor, tottú ekkán sual gora magor, tui ekkán mor sual fura goittó na. Hono hoódde de. Hozrote Sulaiman aláihis salatu wassalam Allar zate pakore formadde, Allah hoódde, ó Sulaiman, sual goittó na, tottú ki lage de more hoódde na. Ezor mazé Hozrote Sulaiman hoódde, ó Rabbul Alaminor zat, mottú ekkán muhtaj lage de, ze zon zominor mazé tor mokluk ókkol asé, bekkúnore ek din mui hána hábaitum. Ki hábaito bolo de? Bekkúnore, tor 18,000 mokluk bekkúnore ek dottor hánar mazé 18,000 de no, 18,000 zat. E kune mokluk insán óti, jinnat óti, haf óti, lok óti, mas óti, bahar baik óti, bekkúnore mui ek dottor hána di giyar mottú hána hábaibolla beci az lage. Ó Kúda, tui ekka more kuare gande de na, Allah hoódde no faribi. Aluwai no goris. Hono hoódde, Allah hoódde no faribi, Hozrot Sulaiman hoódde Allah dese na. Hoti hoti Allar zate pake Hozrote Sulaimanore kuare di hána faga goi. 6 mac bole hána fagai, 6 mac. 80,000 dek fagaiye, uggwá debore bole 80,000 jinnatottún tula foijje, uggwá debore 80,000 jinnatottún dóri tula foijje, 80,000 dek fagaiye, 6 mac hána fagai baade bodda moidanor mazé dostor hána bicaiye, Hána bekkún añára jinnator nal goijjé. Etúnot Allar zate pake bóle zominor tolat uggwá bodda mas raikké, ze masor fiçor maze goru tiyagara diyé, ze goruttún 41,000 cíng asé, ekkán cíngottu ar ekkán cíngor bútore 41,000 bosór, e cíngor maze Allar zate pake duniya raikké. Hottór kudrot dekó na. Zominor tolat bóle de, uggwá mas asé, masor fiçot uggwá goru tiyagara diyé. E goru híbattún 41,000 cíng asé, ek cíngottu ar ek cíngot zati bóle 41,000 bosór lage. E gorur cíngor maze Allah duniya tiyagara diyé. Mas híbare hoó de Allaye, ó mas, aijja tuáñra rizikor zimma Hozrote Sulaiman nobire tuáñralla meheman nowazi gorer, ere dehái agoi. Mas ól, mas ól bekkún debar agottún, mas íba bóle Hozrote Sulaiman aláihis salam doftoror maze foóñiccé goi, doftoror maze foóñiccé goi. Ei nobi Allah Sulaiman, Allar zate pake more di félai de, one bóle aijja añára bekkúnolla meheman nowazi goijjó, more dua hána do na. Ei, Sulaiman aláihis salam, ede to boitak sóro no. Bekkúnottún fúañti háa foribó. Tui to age háre no zo, bekkúnottún fúañti háa foribó ya. En hoi mottor, ahér masor dua nobi Allah Sulaiman mottor di di rizek kúli dile mor fiçor uore. More dua do na. Icce mor matá háibo de bóle hoi. Hozrot Sulaiman bekkún ekka geography abi de, bekkún. Abut to no de, Arab dec to abut mari de. Ete handa boi guso diya na kale ada bura loi. Kahai dago badi ite ka fatta ka dago no no. Hozrot Sulaiman masor hoó de, e dua hái dago ya masor no gore. Mase bóle zat, 6 mas fagaiya 80,000 deb, uggwá debore 80,000 jinnato tula fore. Ekku gana se fura dile. Kule hána, Hozrot Sulaiman hát furibar time óiye. Ó Allah, ibá ki kam? Ettór maze mase hoó de, Sulaiman, tui aijja more beci bodda zulum goijjó. Ki goijjó bóle? Beci bodda zulum goijjó. Allar zate pake tui more diyó de, hendilla, hendilla. Ibar maze dua goraijje. Tui aijja 6 mas fagaiyó de hána 80,000 deb. Hendilla more dinar maze, hendilla, hendilla dui gorac hána de. Aijja tuáñr deb bekkúne ek gorac óiye de, ar ek gorac motto aisar ói giyói. قادر قدرت دارے، ہر شے خواہی آں کنی، زندہ را تو بے جا کنی، مردہ را تو جان بخشی۔ قادر قدرت داری بر کمال، انت ربی انت حبیبی ذوالجلال۔ Allah ken bor dikko nobe, ettór uggwá kudurotor zate hoó de, نحن نرزقكم وإياكم, no dorais, no babis, biyap tak, añí tore diyum de. Tore hábaiyum, نحن نرزقهم وإياكم, tarare hábaiyum, zin tui hoit mari bilor, óito no dor, tarare hábaiyum de añí, وإياكم, bana tarare hábai, tore waicca no goijjum. Tói tui añár hotá no manot de óile, kofর goijjot de óile, إن قتله كان خطأ كبيرا. Endilla fuain ókkol kotol gora beci bodda kobira guná. Ena biya bái na be? Há. Allar nobi janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم. Ó manúic ókkol, tuáñra fuain beci de maiyafuain sai de biya goró goi. Bosóre bosór biyoni fuain biya goró goi. Dui sair fañs bosór bade háñti gorí ar maiyafuain biya no goijjó. Ki Allah, فإني مكاثر بكم الأمم. Kiyamotor maze zeñtté kaim óibo. Kiyamotor maze zeñtté kaim óibo, kule nobi ókkol bekkún zaibo. Bade nobi ókkolor bútottu bóle matro ekkán uggwá ummot táibo diya. Bade ummot nobi ókkolor bútottu duizon táibo. Bade nobi ókkolor bútottu tinzon táibo. Hozrote Nuh aláihis salatu wassalam 950 bosór tokrir gorí bade, toblig gorí bade, nubuwotor zimmedar gorí bade, matro 80 zon morot maiyafuain loi kiyamotor maze tulibo. Nobi hoó de, mui beci ummot loi ekka házir ói farom fán, kiyamotor maze mui ekka bosór gorí farom fán, فإني مكاثر بكم الأمم. Dai ókkol bani bani zaibo de, fottí nobi ókkolor ummotor alak alak janda táibo, ki táibo de, alak alak bóta táibo. Fottí gurubor alak alak bóta táibo, fottí gurub alak alak óibo, fottí nobi ókkol alak alak gorí daire zaibo. Ó mor ummot ókkol, tuáñra ekka fuain de biya de maiyafuain ekka biya goró goi. Mui ekka kiyamotor maze ummot loi bosór gorí farom fán. Añárattú niki nobir muúnre hala gora forer, niki saf gora forer? Ki gora forer de? Saf gora no forer, nobi izzot faban. Allar nobire Allah formar, "ومن الليل فتهجد به نافلة لك." Rati ekka uçí aró dui rakát ekka tahajjud for, tuáñra nofoli alot gorí bunot din. Te boille, tuáñr Robe tuáñre, tuáñr Robe tuáñre en ekkán zaga dibo, ziyán makame Mahmud hoó. Makame Mahmudot zai tui tuáñr motolob tuáñre guri fariba. Allar zate pake nobire fokka dóro de makame Mahmud Hauze Kausar. Hauze Kausar de ummotore fani hámir Allah. Makame Mahmud de ummot ókkole de aró Allar dorbaror maze zat suwari de gori dóre bozor maze Allar nobiye suwari gori Allah, ummot Allah makame Mahmud maggil de, Allar nobiye Allar zate pake makame Mahmud dibilliya. En nobire niki izzot diya boro niki bezzot gora boro de, hona. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoór, sahabaye kerame sual gorer, "Ya Rosulullah, aijja duniyar maze dake boi esto Kuran ma hana barir, kiyamotor maze ma hana barir, hoór bappa, ei maincór bútore, ore nobi hísabe ore taira alamat táikkum, ekta mara hoór ore taira iba." E to pegambor ki hoór nobi? Ó sahabaye keramor jamaat ókkol, tuáñra sinta no goijjó. Kiyamotor maze more tuáñra tinna zagat lot faiba. Ekkán óilde Hauze Kausaror barot, Musoror bare hoilla tiyai táki. Arekkán Musoror gañot tuáñra ona haçi haçi bori gori tiyai táki. Arekkán óilde mizanor ador kaim gori gori Allah guná dine kibabe banda maf tiya gorai buli, yamma tiya táki, tuáñra nekir banda maf, tuáñra nekir banda maf. Hácoror din nobi zaibo, boni notun dula, ummot ókkole de ki óibo, aiyér komliwala, aiyér komliwala. Manúic bekkún gamor doijjat, nobi ful sórator gujjat. Manúic bekkún gamor doijjat, nobi ful sórator gujjat. Ful sórator zaibo nobi cúde ummotollai, hácoror din nobi zaibo boni notun dula. Nobi añárar sahara, céc zomanar ummot añára. Nobi añárar sahara, céc zomanar ummot añára. Ummotore dibo bani, ummotore daki dibo, Hauze Kausaror piyala, hácoror din nobi zaibo boni notun dula, ummot ókkole de ki óibo, aiyér komliwala. En manúic ókkole tar dorbar maze, dorbar maze, Allar nobi moidane mahcoror maze dórat táibo, amor ummoti, ummoti hoi, Allar dorbar maze dórat foribo, ارفع رأسك، ارفع يا محمد رأسك، سل تعطى، اشفع تشفع. Ó Muhammad, tuáñr matá tulo, tuáñr matá tulo, tui kiyólla hano gaze dórat fori ar more kiyá hona? Tui ziyán sual goriba, tuáñre diya zaibo. Tui ziyán sual goriba, tuáñr sual kobul gora zaibo. Ya. Hé, uggwá nobi hoódde, تزوج الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم. Fuain beci biya de maiyafuwa biya gorgói, mekka kiyamotor maze fokor gori faram na. Ó musolmanor jamaat ókkol, aijja tuáñra fuain no óibolla bondo gori dilo. Dipu marodde kiyamotor maze dipu dose ókkol Allah doraibo bole. Dipu dose ókkol kengori hon óibo? E dipu dose nai ze. Fuain no óibolla, duattú bein no óibolla, intihá bangori, Allah zobinor maze, وابتغوا فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Allah hoódde kiyóre gudot diyum rizek, kiyóre dalot diyum, kiyóre galot diyum, kiyóre alot diyum. Diye kiyóre debe, añáre galot, añáre alot, ar kiyóre dalot. No de Allah, rizek barak gori no de. Allah hoódde فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Ó Allar banda, tui zominor maze cúre cúre zagói, وإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض. Ettó nomaz fori Allah hoódde. Nomaz fori mattor zominor maze zagói, kiyóre de duanot za, kiyóre de dalot za, kiyóre de alot za, kiyóre de biyar galot za, hoódde hon Allah ye. Rizek loi goi, zattu zagói, goi, Allah de cúre cúre gori diyum, kiye kiyóre de diyar, kiye kiyóre kutta de diyar, ar ki na hoódde. Allah hoódde rizek to da kuri diyum, ó banda, totte fikir gora no foribo, totte fikir gora no foribo. Hé, uggwá Allah rizek zodi faragot gori diye de óile, nobi fuain zodi beci beci de óile, añára zodi fuain bon gori de, kiyamotor maze nobi no óibo na. Ó mor ummot, tore mui Hauze Kausaror faní no dim, no dim zagói. Ar duniyar maze duwa diye boi accíli de, hába hába dóre, Allah tor rizek dibo, mor óile hoilo, aijja tore faní no dim, mor tor ken goriba. Ó bái, faní no de. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zettót maze bole duniyattú ebar gori óiya, Hozrote Fatema rodiyallahu taala anha hoódde, ó bi Fatema, ekka maze dake aicce na, hane hane boiccé de, ó bi Fatema, more batti bozor Allar zate pake Romzanor maze Kuran Corif ekbar hótom goitto, e bozor dubar goijjé. Ódi Fatema Modinattú zaimgói, ódi. Hozorot Fatema bóle, bet bet haner, etor maze baba amar buz buzai dile, zina baba hoódde, ódi Fatema no hanis, mui duniyattú zonor bade, mor hábor buzottún foila cúruttún molle dol óibo de, ódi tui a. Allar nobi tai bade, 6 mac bade, Hozorot Fatema intekal óiye. Tai bade Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, tar hadisor kitabot boyan gore, zagottú bóle tiyara ara óiye, pegamborottún sina furedde, mu furedde, mane lera fuzi diya óiye. Hozorot Siddiqa Aisha radiyallahu ta'ala anha sina maloi dekkine, zagottú jago somodiya. Etuna Hasan ko bulaya aur Husain ko bulaya. Hozorot Hasanore dhaiye, Husainore dhaiye. Dhai bade duno zone sibi dhori aur pyar kar raha hai. Khamosh aansu beh raha hai. Ador gorer, sukottún nizamor maze fani o dhorer. Allar nobi muntu deker, mannati Hasanore biddi maribo. Mannati Husainore Karbalar moidanot maze cóhid goribo. Goijje de, no gore de? مجھے کوفہ والو مسافر نہ سمجھو، میں آیا نہیں ہوں، بلایا گیا ہوں۔ کہ مہماں بنا کے ستایا گیا ہوں، اور میں رویا نہیں ہوں، رلایا گیا ہوں۔ خدا جانے کیسا کہ یہ میزبانی، پتھر پیاسوں کا ہے بند پانی۔ مجھے کوفہ والو مسافر نہ سمجھو، میں آیا نہیں ہوں، بلایا گیا ہوں۔ Hozorot Imam Musa radiyallahu ta'ala anhu جھکایا تھا سر با، لگا ہے خدا میں، وہی سر قلم ہو گیا کربلا میں۔ شہیدوں کا منزل ہے کوفہ یا میں نے، اور میں مردہ نہیں ہوں، جلایا گیا ہوں۔ مجھے کوفہ والو مسافر نہ سمجھو، میں آیا نہیں ہوں، بلایا گیا ہوں۔ Kufar moidanor maze Hozorot Husainore bedot dite kobor goribo de, fani hete no dibo de, mari aró sazaibo de, hollale bon kelaibo de. In pegambore muntu deker, etolla dawot Hozorot Hasanore loi, dawot Husainore loi. پیار کر رہا ہے اور خاموش آنسو بہہ رہا ہے، ador gorer, tijamot sukor fani dhorer. Eto bade pegambor Huda sallallahu alaihi wasallam, Hozorot Hasan Husainore bedi diye, tottón maze Hozorot Hasan alaihi salatu wassalam aiyóre foóñsi zai. Dóro bái, battún Hozorot pegambor dóri bade Hozorot bái diye ke onno bái goijje na. Eto maze Hozorot Fatemare dar goijje, manúic uggwá dekí na, mikká manúic. Ó ba, manúic ibare mottú dor lage, erokom manúic hoói no fare, mottú dor. Ó de ibare babottú fua duru gorér na, beçattú beçi duru gorér na, beçittú beça duru gorér na, ibare Azrail. Assalamu alaika ya Rasulallah. Allar zate pake more diye de, onor uore Allah ektiyar diye, one duniyar maze táile fariba, duniyar mattún zaile fariba, one Allar zate pake ektiyar diye félaiye. Ettún maze jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ó Azrail, ekkán ekkán more ekkán thaim do na, more ekkán Jibril aibálla mui ekkán mocuwara goríballa. Hozorot Jibril alaihissalatu wassalam aái foóñiccé goi, ó bái Jibril, Allar zate pake more duniyat táiballa ektiyar diye, more zaiballa ektiyar diye, ki táile goríbo, ki táile goríbo? Ya Rasulullah, Allar zate pak onore didar goríballa, onor loi mulakat goríballa sair, ya, cókot rogi, onore zaile beci betor óibo, ya. Ó bái Jibril, tóile zaiballa teyar asó, kintu ekkán corot asé, ya, ó de ki corot? Mui duniyattú zonor bade mor ummotor zimma hon óibo de, mor ummotor zimmadari hone gosí roibo de, ya. Ó beri, mui zomor de fana bisana zaga tolla, hó ki no hó de, hó no de, fana amare tiya dula gazin tolla, hó no de, ó zomor de futun ma ha more ekka zaire tumar Allah, hó ki no hó, Allar nobi Aishar rahat, Hozorot Fatimar rahat lora dibi lai, Bibi Siddiqar rahat lora dibi, Aisha Siddiqar rahat lora dibi lai, Hozorot Ummu Salama lora dibi lai. Ó, mor bodi ammar gottú bair de hoila rai dibe bade. Ói bái, ói na, cúruttún sual gorér de, ó bái Jibril, mui duniyattún zonor bade, mor ummotor zimma hone loibo, mor gura gura ummotor hone gosí loibo, mor ekka hobor de na. Ó bái, onora ara goijjón na, hotúro to bái, foran tar goijjó to maze. Mor fuare ekka dahailo, mor futun ekka dahailo. Mor duannor masala maijjé no zani, en hó ki no hó, hó no de. Ó fua biram maze tar fua de ekka kutte logoi hó. Allar nobi hoó de, "Ó Jibril, mottú hono ekkan corot nai de, Allah teyar asóm. Mui duniyattún zonor baade mor ummotor giros hon óibo, more hoó foribo. Hozorot Jibril ekkur halle asman uththé goi, Sayyid bole Makka diya, Makka una hoibe. Sójada asé, uçí hoódde Hóda, tor pegambor aibálla toiyar óiye, kintu ekkán hotá hoiyé, Allar pegambor duniyattú zonor baade bóli, ibar ummotor giros hon óibo, more ekkán hoitó hoiyé. Ó Jibril, zai aró hoógoi, añár dustó duniyattú zonor baade, ahéri zomanar mazé zedún ummot ókkol aibó bekkúnor, zedúne kolima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah foribó, bekkúnor zimma añí loi bóli hoiyé. Hozorot Jibril ohi nai foóñitte gai bái, muhtaram buzurg dustó. Etor mazé pegambor asé, pegambor, "الآن قرة عيني." Ehón mor kolob thánda ói giyói, "الآن قرة عيني، الآن قرة عيني، اللهم رفيق الأعلى، اللهم رفيق الأعلى." Ó bái Jibril, mor kolob thánda ói giyói, mor ummotor giros Allah boni giyói, zimma Allah loi dilai. Ó Allah, tui ekka more nabiyyin, siddikin, shuhada, salihin ókkol asmanor uore illinor mazé gúm zadde dórar fúañti more foóñsai dibila. اللهم رفيق الأعلى، اللهم رفيق الأعلى. Ó fara murubbi, maiyafua, morotfua, ati edún dorod ola ummot, edún adoijja ummotor fikir loi pegambor duniyattú zargoi de ottór mazé, e nobiye tuáñrar hóbor loiye, aijja ekká dor nobir muhala goittó dor, dipumari fuaine tona dor, no buzón niki re? Fuaine rasta sára ulthai dor, fuaine mattor rasta kotol gori mari dilo, sair mac fara dor dóile, kiyamotor maron no hoiba ne zagoi, سحقا، سحقا، سحقا, sei, sei hoibo bóliya. Hóde kodorot manúic hodún fani háito zaibo. Ferista ókkole bóle fuain maribo, ettama pegambor hoibo, ó ferista ókkol, í mor ummot ókkol, íba tuáñra kelor? Ya Rosulullah, manúic íne duniyar mazé táki, onor duniyattú zai baade, onor ciyara hala gore de, onor dormo bodol de ham ókkol goijje, engori pegambor hoibo de, سحقا، سحقا، سحقا, sei, sei, añára sei no hoi diya. Are ma سحقا، سحقا, sei, sei, لمن بدل بعدي ديني, ó maincé Allah sei, ze maincé mui duniyattú zai baade din bodoli diye. Tóile aró hóde kosor mani hoito mone hoó de musolmanor jamaat ókkole, Allar nobir wáte hoito mone hoó de, sufaricor mustahik bointo mone hoó de, nizor fuain ókkol diya cúru goró, Allar nobi kiyamotor maron mazé, إني مفاخر بكم أمما, ummot bec loi fokor gori fare na. Allar zate pake añára beggúnore ummot bec loi fokor gori fare na, toufik dan goró. E maiyafuain ókkol Islamor cúrur mazé bedami accíl tolla, jahiliyot zomanar mazé bedami accíl tolla. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, honó uggwá maiyafua morotfua baf ma duizone mili aró honó uggwá góror mazé, honó ekkán górot uggwá yáto duwá yáto tinnwá mela fuare fali aró izzotor sáte fodar rakí mobail tobail no diri diya. Hóros diye de óile Allar nobi formar de, kiyamotor maron mazé añí mela fuar baf loi añí nobire endilla no óiyum niya. Hondilla bolo be? Honó uggwá musolmanor morotfua maiyafua, tinnwá yáto duwá zodi mela fuare hóros cúndor gori izzot rakí aró, fodar bútore rakí aró, gunáttun basai, córiyot mutabek hóros diye de óile Allar nobi formar de hádise pakor mazé, kiyamotor moidan zottót kaim óibo, añí loi mela fuar baf loi en no óiyum niya. Bóut kiyó bóle mor mosóttu mela beci tola en ki ne waz goijjé en goibo táibo. Hondilla bóle de, endilla bóle hoda ekka nobi hisabe óre táikum, ibá ekka ummot alamat táibo. Ó mela fuainde nakodori goijjé tolla, Allar nobi mela fuaindor baborot ekka kodor gor nobir fuañijja boni farossan. Zeéñtte mela fua hóros giyé goi, Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, إن أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا لأهله. Tuáñrar bútore manúic uggwá beci fakka imandar, zibá beçi ador gore. Zibá ki ador gore? Beçi ador gore. أحسنهم خلقا لأهله. Tuáñrar bútore zibá nizor ahal oyal loi, bibi loi, fuain loi ador dahá, bála bortau gore, norom bortau gore, ibá bóle fakka imandar. Pegambore formar de, ó musolmanor jamaat ókkol, juwan ókkol, biya goijjó, tuáñttu zodi nizor bibi loi zodi akhlaki bortau goró de óile, norom bortau goró de, ador goró de óile, pegambore formar de, tui fakka imandar boni, imandar boinno de óile jonnotor giros boni faribó, alhamdulillah. Ekkán ekkán kúckoborí Allar nobi de. Zettór mazé bái o muhtaram buzurg dustó, baf o mori giyé goi, belai o mori giyé goi, bura hale hoódde fuare, هما جنتك وهما نارك. Tor baf ma tolla jonnot, tolla jahannam. Baf mar sáte bála bortau goille jonnot fabi, baf mar sáte bura bortau goille jahannam fabi. Bura hale zettór mazé baf o mori giyé goi, zamai o mori giyé goi, fuare tákan bon gorai. Allar zate pake maiyafuaindore kodor gore ki no gorer? Gorer na be? Edún maiyafuain ókkol honó ekkán dam no asé, taimor mazé. E maiyafuaindóre pegambore edún izzot di, Islam dormo izzot di bade, aijja Islam dormore niki maiyafuainde bager, niki morotfuainde bager? Ó tara bisar goró. Ó bori keén, tui ekku hona bager? Hona, niki tefsire nasi nasi, añára fon bodda gori, añára niki tara dar. Ó, niki bad mondir bazar tara dur niki tara dar. Inna dar inna, aijja ro wasa koima. Mala wa do sari ko ida Allah, koso din dile iya, dui fit o bata. E mafile, 2 fit nai, 2 fit le zodi mafile, ó bade kurban zodi gore de iya gosol ar kissú no táibo. Allar kuduroti, Allar zaminor maze maiyafuain ókkolor de kimoti honó ekkán sis no accíl. Kintu Islam dormo aibade maiyafuaindóre kimoti banaiye, banaiye de. Cóñçare bafore falar, garaicor modde diyañta maicce modde. Hoiccare falar modde ekkán no maris ador gor, hoór surakká de, fottí zone hoór loi de, tui ziyán hoó ziyán hába, beçare hoór de. Bura hoór de fuare tamma dur guitta mon bóut lagi sora ekká hába. En hoi bade maiyafuaindóre kodor gori bade, kintu Islam dormo maiyafuaindóre izzot diye. Kintu maiyafuaindóre Islam dormore beizzoti gore de, goron ne beizzoti nai re. Gan uggwá gaiyó hoçé. Beçiyainde hoódde moulovi muntu boille, hoódde arekka bazar no zaiyum, fon no gaite faro de. Mocúr aiyé 40 bosór, aijjó kiyá miss call marar. Gura guna no marer miss call. Mocúr aiyé 40 bosór, aijjó kiyá miss call marar. Futunile bazarot zar jeçai re. 40 bosór goraitté futunile bazarot. Tor dóilla beçi uggwá hoborot fiçar, foristaye amburar, ikka ikka haffurar, sule sale zaffurar, hanot fiçot tal lagar jeçai re. Azraile tuáñr hobor sar, sar ne de. Edin na dikki bare, dar bazar bazar hore, duain naiye kofi mes habar, azar gore dui bare. Labuzan naki na? Ibar uzu guwai sar, nekap tuli haddi sar. Ibar uzu guwai sar, nekap tuli haddi sar, jeçai re. Azraile tuáñr hobor sar, jeçai re. Azraile tuáñr hobor sar, boc furaiye 40 bosór, aijjó kiyá miss call maror. Futunile bazarot zar, beçar hoódde hoçé giyó, tore mondu gilum de, ekka dar gora gilum diya, haro logiya, tore futuni logiya, haro logiya bola, futunire. E futunire suram maile honike, ibar gaire soli faribo ne? Faribo ne hobe? E futuni ó, futunir matore kengori solibo? Coriyote bela loi zaite noile bái, noile fua, noile dada, noile sasa, noile mu, noile jeça. Zaite óile, tor zodi honikka atikka bage sura bage surai zodi ciyal abar hát dóile, hári loi bella, ki loi bella? Hári loi bella loi zaite óile, ela tui gaga, tona ton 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 gori zor gori de. Kiyamotor maze zetté mare kaim óibo, Hozrote Fatema rodiyallahu taala anhare jannat tole gori jannatot kengori zabi? Hozrote Fatema rodiyallahu anha, zetté mare mujone hoilam, Hozrote Abu Zar Gefari rodiyallahu taala anhu kobor kure, Hozrote Abu Zar Gefari, "أتدري يا قبر من التي جئنا بك؟ هؤلاء بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم." Ó kobor, tui hoi aram na tor bútore hári zai, aijja janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam or aijja Hozrote Fatema. هذه أم الحسن والحسين, jonnotor sobab ókkolor sordar Hozrot Husenor ma. هذه زوجة علي, Ali sabor bibi. هذه فاطمة الزهراء, iba Hozrot Fatema. E lok bole kobor awaz de, kobor mate de, Allah masale mati bare. Kobor hoódde, يا أبا ذر ما لنا موضع عصب ولا نصب. Ede gucci falanar di, dofonar di, tuangoror di, goribor di, molor di, balor di, maistor di, daktoror di, na hare. Ede fira firi sole de. Ede ki sole de? ما لنا موضع عصب ولا نصب. Ede hono kiyór hasab nasab gucci, dargare gucci, foiror gucci, molor gucci, idare gucci, kessú no solibo. أنا موضع العمل الصالح, añí bála bála ham ókkol gorí de aile, ítara ador goijjum de, noile haf fukor gór, ze añár bútore aibo, amol loi tare goijjum de ador, añí haf fukor gór, ze amol loi solebo tare goijjum de ador, hone hoódde kobore. Hozrote Fatema hoódde, ó bái, añí jamalle, ó nobi sahabaye keram, mor hoitam, duniyattún zonor baade, dinor maze ekka mor nur dóri daiyo, manúic ókkole hoibo de Fatema boli, Fatema leça, lamba eddur, en, en hoibo de tolla, Ekká dinor mazé bodlai cúru ói zaiyó, ekká ratiya loi zaiyó. Ó maiyafuaindor jamal, aijja gañr bori dahódde burhá tait gorí ar fit gorí ar gussó diyé, abar furottún, dhakottún, atottún, duattún, goddarattún gussó lagó durotte. Toddilla baat óiye jonnotor sordar óibo. Ibá Allah cúndor atiya loi zaiba, tui dinor mazé en gorí ke duror, tore edin izzot gorí ar Islam dormoye. Morattú tulle de, bettu kalla dóra no foribo. Morattú tulle de, dum gorí de, morattú tulle de, dum gorí de. Tara de morattú tulle de, amaiya fot Islam dormore enke na kodiri goror. Are de, jailor mazé soddo ki aise aro, sin kiya doror. Gorur dilla, gorure, jailor sora. Kiya to kero har, kiya loi to singo darar. Ela yo tui Islam dormore mazé sori aro izzot la bonnas, noile go kutta kurar dam aise, tar dam no aise. Kuñiror dam accíl bóle Makkar zominot, maiyafuar dam no accíl. Ó maiyafuar, ói edún izzot gorí baade, aijja tui Islam dormore en gorí ke beijjoti goror. Jonnotor sordar ókkol, jonnotor maiyafuaindor sordar Hazrote Fatema duniyattú zaibar mara atiya loi zaiba, lais, aijja ke ónike boli dila óibo bóli. Aijja tui furot zaiba haiyaró, funottú dhakottú gussó dóre din dahái balla bazar bazar durotte, tui ken goribi? Tore Harune tal lagai dibo de, funor tukkán, hanor tukkán, matár tukkán, demagor tukkán, tor duk gori bilaibo. Hono bái, in kobira guná, kobira guná hono bái, hátta ziyan, orot takka ziyan zaibo. Amai abar duniyar mazé sorgo, e honike tai no faribo, faribo na de. Allah duniyare banaiye to manúc hudun aiccé. Ita gori faribo na? Nokiya mato. دنیا کی اے مسافر، دو دن کا یہ سفر ہے، طے کر رہا ہے جو تو۔ دنیا بنی ہے جب سے لاکھوں کروڑوں آئی، باقی نہ رہا کوئی، مٹی میں سب سمائی۔ دنیا کی اے مسافر۔ Duniya banaiye to honike attó harit tabor de duniya to duniya mane manúc kessú óiye de. Honike óiye na? Óna, aijja attó wacca tabe tin din Allah ar ban no de. Honike óiye na de? آنکھوں سے تو نے اپنی کتنی جنازہ دیکھی، ہاتھوں سے تو نے اپنی کتنی مردہ دفن کی، منزل تیرا قبر ہے، دنیا کی اے مسافر۔ Cáire hoódde, tora te murda dofon goriba de. Ó maiyafuain, tora murda maiyafuain moriba de. Aijja tottú toker moron no uçé, tor thíkana kobor diyan. اونچی اونچی محلوں میں سونے والو، مٹی میں سو رہا ہے، شاہ بغداد دونوں ایک جا میں سو رہا ہے۔ دنیا کی اے مسافر، منزل تیرا قبر ہے، دنیا کی اے مسافر۔ Usor usor building ot gúm zaibo de, tui yó koborot zaibo, zaibo na de? Ó gare ye mare gúm zaibo, tui mare gúm zaibi, aijja tui ful bisanat, bedat, suparot, karunor esi gúm zaibo, ek din ekkan time aibo, tui babe tottú hámaká koborot zai gúm zaibo, foribo na de? شاہ بغداد دونوں ایک جا میں سو رہا ہے، دنیا کی اے مسافر۔ Gada to bacca gurine tumati gúm zaibo, ora mari maze, onike taine bari ke to to guribo, na to to hata hata guribo da. Zeto hamabi hamagói, zeto goribi gorgói, guru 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 sakka soler, mor furor lel gari. Tarfore de, happa lagai diya, micúke taner, tane tane, bekkún loi zargói, luwar bingorottún loi zargói de. Bekkún zargói, aste aste tori tori, mon furor lel gari, monzilot monzilot. Istilai foóñsor goi, hono fotór maze ekka roi giyé de, hona. Tare hona happa lagai hono roi giyé de, no táki. Ó musolmanor jamaat, ekka ruh kobos gori gori aiyé, bekkunottú asé gari na gori, anguri kobor maze dua gori, istilai bekkun kobor. Istilai kobor goi, kobor. Ni abbe diya goribo. موت كأس كل نفس شارب، قبر بيت كل نفس داخل. Bekkunottú koborot za foribo, bekkunottú koborot gela foribo, bekkunottú moutor piyala diya foribo. Ó maiyafuain, jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, الدنيا حلوة، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الدنيا حلوة خضرة وإن الله مستخلفكم فيها. Duniya hoóde ekkán beci miça ciz. Sailé Bangladeci, Annallah mustakhlifakum fiha. Allar zat pake torá zominor hólifa banaiye. Allah bóle sairé botón lagai diyé, kompiutar kori diyé. Fayanzuru kaifa ta'malun, Allah sairé óne keéngori goré zominor mazé. Fattaqud dunya wattaqun nisa, duniyaré ekká dórais, héçe bútore mala óindaré ekká dórais. Hábol óra tor, ór mari tor bicíra. Bicál óre mari félaibo, bage óre ar siri félaibo. Musolman bái buijjó né? Fura ruwa fura bacca óibar kelari do. Noóile matár mazé ekká faní do. Allar pegambare direct mane hoódde, "Fattaqud dunya wattaqun nisa", duniyaré ekká dóra, maiyafuaindóre ekká dóra. Hár dóra toi maiyafuaindóre, bage siga háibo en no, háte hóri maribo en no, ziyarot didor dóngco goribo en no, hoke, "Fattaqud dunya wattaqun nisa", duniyaré ekká dóra, maiyafuaindóre ekká dóra. Hone añára dóra toi ne de? No kiyá buzor? No matiba niki? Sobse de hár dóra toi de? Maiyafuaindóre dóraito hoiyé de. Honó kiyóre dóraito mane maiyafuaindóre dóraito kiyá? Fa inna awwala fitnata Bani Israil kanat fin nisa. Bani Israil foila cúruttu dóngco óiye de maiyafuaindór zoriya. Kiyór zoriya no bái? Maiyafuaindór zoriya Bani Israil dóngco óiye. Bani Israil mazé bóle ek dine 70,000 Bani Israil cóhid óiye bóle, uggwá maiyafuar zoriya, uggwá kiyór zoriya? Uggwá maiyafuaye guná gorónor zoriya Bani Israil, ek dine 70,000 Bani Israil cóhid óiye. Kene? Hozrot Musa loi ek koum loi jong soler, lorai soler. Lorai soler de thaimot e zomanar mazé uggwá buzurg accíl, Balaam ibne Baor. Ki nam de? Balaam ibne Baor uggwá bodda boro buzurg accíl, tar dua goille matro kobul óito, za mage ta Allah tare dito. Asmanor doroza tar dualla kúla. Zin Hozrote Musa aláihissalatu wassalamor opozit koum asé bekkún zai, hoçé giyé goi? Balaam ibne Baor hoódde, "Ó Balaam, tui añár bosta dua lo. Musa ekká hoçibálla, añára ekká zitibálla ekká dua gor." E Balaame hoódde, "Musa hok nobi, Musar mukabelar mazé dua gorí no farim, tuáñra tiya loi zogói." Era to firai diye, beçai ammín no de, haró no bái. Beçi bóle beci cúndor, íte beçi mangó Balaam. Beçire zai hoódde, tar beçare hoilam no fúne, tui tiya gún lo ne ya, ekká tar beçare ekká dua goittó hoó. Ettór beçi tiyar bosta gozi bar beçare hoódde dua gor, beçare hoódde dua gor, noóile añáre sári de, noóile añáre sári de. Sair fúze to beçain eto, en hoódde beçain ne ya, dóri akkal beçi gela diyo hangori. Sári bano de? Sair fúze to beçaiyo tangale matton añáre sáro nangore, oikke toro sáram bole, surot dóri zut gori felai da. Baade balu loi, idor guride makiba, makiba de talak loi alak gora diba. Anna maki bole diba. Ina age dito mon Muhammad tara fani gora, salam namai balla gora, mana mati alak diba da. Balu loi, idor guride ala beci maki aro. Acid di makiba ala beci sira diba. Ile makiba tar talak lo, beça lo, hoi alak gora diba. Balaam ibne Baor beçi hoódde, añáre talak de, sair fúze to beçain eto. To diba zaibo de na, cúndor beçi buli hoó. Era dua goille na loi, gadar uore suwar óiye, ítara koumor fise fise Balaam gadar age age, hottú de bade gada mumikka no za. Gadar kúb bái gada boi giyói, gada hoódde Balaam bekuf, nobir hók mabot dua goittó zar, forista koumor mumikka no der. Nobir hók kissá de bái. Boddua goittó forista koumor mumikka no der, ó Balaam zai no fari. Ettunot Balaame gada felai diba de, foran hári hári murat fura dutte goi tara tulli, ó Kúda, Musare ekká hoçá, koum inore zita hoile moto, Kúda, Musare zita, koum inore hoçá. Beçi ze dóngco óibo, ze beçir hotá dóri ki óibo, dóngco óibo. Ettunot bái o muhtaram buzurg, ekbar, duibar, tinbar Allah zillan ne, Allah koi, Allah hoódde, kuret tuli, e te tiyaire kuret mane, Allah hoódde, e Balaam, nai saitam, tar totkara aró barai dilam, te kuret tuli, durottu duri aile dome, noile dome. Zil bole de, tui neille, tattú Balaam na. Ela, ita hoódde mui tuáñrattún tiya loi, tiya lalti, beçi lalti, mui de dóngco ói giyum, mui tuáñra ekká mui surot soilam, hoódde ki surot? Hoódde tuáñrar maiyafuain ókkolore fatal fatal hoor binai, dahá zaman thaik thaik gori hoor binai, fini ki no fini de ela? Sinfani min ahlin nar lam arahuma, pegambore formadde, dui kismor maiyafuain jahannami, añí tarare aijjó no dekí, hoódde ki ki? رجال معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس. Hodún manúic átot laçí táibo, dhandha táibo, maincóre baijjaibo. Ín bóle jahannam. ونساء كاسيات عاريات مميلات مائلات. Hodún maiyafuain hoór hoór finné bóle loibo, tait burhá gaar dóri, Allar kosom, holla billa haram de burhá ína. Honó uggwá maiyafuain zodi burhá dók mari aró zodi, íbar fedor tolot nere bang gori aró funor nangula nere bang, sinar tait bang gori finné dóre, walla billa talla haram diya. Zodi beçai mara gore beça gunagar doiyus, zodi bái mara bái doiyus, Allar zat raike doiyus, óile jannat haram óiye. Te Rosulor hadis de onora nai, maikot kitti bái hoito no óile, hono bole no buli hoito. Burhá córiyote nelai de maiyafuain cúndor dahá de balla, ó biyakkul maiyafuain ókkol. Islam dormo tora edún izzot diba, tora aijja gar funor nango dahái dahái aró tait gori burhá de hontu bái, hon córiyote bái, hon more bái, hon daktor dahái de, aró dahái de. Jaiz asé né de? Beçar montu beçi niyeler, báiyor montu boin niyeler, ziyór montu bafor montu zi niyeler, en tait burhá gaar de, añára to saile to mone hoór, añára tuáñra guná mukti bana goijjó, tuáñra mana goijjó añára. En goron nan, kobira guná, bafe saite baijje baijje de, Allar kosom, doiyusa, Foigambor hoór de, ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Tin kisím maincór jannat haram, er bútore ek kisím doiyus, doiyus hoó de, beçiye dizain gorí solile, guná gorile, zemoran gorile, boine gorile, maye gorile, fuaye, bafe, beçaiye, saite tar hoó de doiyus, doiyus ólla jannat haram. Te beçi gune ala diyo, boine gune ala diyo, zemoran goródde. Rosul hoór de, نساء كاسيات عاريات. Hadis ki hoó de? In Tirmizir riwayat. Hadis to añí no hoi de, no buli hoi, hoi de, ar motto hoito. نساء كاسيات عاريات مميلات مائلات. Ó maiyafuain, ze maiyafuain hoór hoór finné bóle lengda óibo. نساء كاسيات, Rosul hoór de, عاريات, hoór hoór finné lengda, مميلات مائلات, gar dizain ekko daire mattor, morto nikka mail óibo, kibe morto mail óibo. رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة, maiyafuain matát juda, forma juda óibo, usul usul gori ful okkol dibo, Rosul hoór de, لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها, jonnotot no zaibo de no zaibo, jonnotor kúcbu no faibo. وإن ريحها لتوجد من مسيرة كذا كذا. 500 bosór dur rasta jonnotor kúcbu fa, maiyafuain kúcbu no faibo. Te Rosul hadisot hoó de, in bóle jahannam ola banai de Allah. Hoór hoór finné óibo, lengda óibo. Morotfuain dóri tam maribo, morotfuain dóri tam maribo, ítara مميلات مائلات tafsir. Morotfuain dóri tam maribo, tara morotfuain tam maribo. رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة. Uçar gottonot dilla, uçar tuçar dilla, uçar okkol banibo. Rosul kiyó to giri koron. لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها. Jonnotor kúcbu, jonnotot no gólibo, no gólibo, Rosul hoór de kúcbu no faibo de. Jahannamot jonnotor kúcbu faibo de. وإن ريحها لتوجد من مسيرة كذا وكذا. Jonnotor kúcbu bóle 500 bosór duror zagattú kúcbu faibo, maiyafuain no faibo. Duniyar mazé háilo, eriya kala, erai ejje. Óle bái, tala kessú nai. Ere, fadi, hodún bóle maiyafuain de, pegambor de, ken de, de, sina loi, sul loi, sulani bóle, gas uggwá deilat, mera sotge de, de. Sina loi, maiyafuain dor, sinare tani, dud loi aró, sul loi bainne, Rosule fusala hoiye, bái, Jibril ninki. Hodin maiyafuain zindegir mazé, morotfuain ekkore dok daito, gar bori daito maiyafuain nin. Ei zone entu dosale baijjar Rosule mera sotge de. Ela ufai asé né ze? Ela bolani de babor kam wokto nai, ete hoódde, tuáñrar maiyafuain ókkol, hoódde madrasa mana besi balla, fatol fatol horot to nini, gar bori dahana bangure tait tait bazo ókkol gar de tait ókkol dini. Hoódde Hozorot Musa to loskor bútore golai diyo. Hoódde de bala amor dóri, maiyafuain ókkol golai diye. Etto mane golai diye, Hozorot Musa alaihissalatu wassalam ziba military zamana asé, te maiyafuain to ani, tambur mane monca mota zanai. Hozorot Musa iín hoói fare. Ek dine Boni Israil 70,000 cóhid óiye Hozorot Musa tahajjud. Ókura tuáñra zitabi óiye ki mamala? E mor fóuj ókkol hoór kiya? Allah de Musa, tor tambur bútore uggwá maiyafuare zena gorór de 70,000 Boni Israil cóhid óiye. De ara saáb de. Ói, zodi añí taré kotol goijjí, maiyafuare kotol goijjí. Allah tor maze bil tiyagare zedin zitaibo, ói wada dito, bilore tiyagare ere Musa lorai gori aró zitté. Uggwá maiyafuare Boni Israilor maze manúic hodún nuksan goijjé de. Era aijja añára Niyeli no hoir, ze murad no hoir, no hoir de, Allah añárar uore gozob nazel goijjé, bana maiyafuain no rukí dito. Allar zate pake añára beggúnore maiyafuaindóre fordat golaibolla, rukibálla beggúnore toufik dan gorok. Farar maze waz hoito mon no hoó de bana, aij dóri boli an bana, in hoile aij dóri boli. Añí bana mikká zaile bana hotá in hoi. Kiyá? Decor maze biyaram ziyán sole, kiyá tada háwa foribo. Tibi biyaram mare, tara háwa foribo, biyaram gom no óibo. Óibo na de? Tibi biyaram mare, tibir kessú háwa foribo. Feçor maze dola óile operecon gorí ela fira foribo. Ela operecon goille matro daktor lati mare na de. Ela moloiye hotá hoiya. Ela binna bade kibattú ke hoó fore, kibattú ki zengore ana hoiyum niki pegambare. Etor miyan duniyattú debe maze hare gosai diye, hare gosai diye de hona. العلماء ورثة الأنبياء. Ulamaye keram nobir mirasdar. Nobi ókkol zettó maze goi, ulamaye keramottún dormo yián sóra foribo, musolmanor jamaat ókkole, maiyafuain ókkole dormo borbad dile, ulamaye keramottún kuwá no foribo né, tui garali goille mo bútore bútore, ar gora mafo bútore hono osubida nai. Allar zate pake añárar maiyafuaindóre, héndilla, sair buha gat de, dok dat de, bala bala dur de, maiyafuaindóre toba gori ar fordat gori Allah toufik dan goruk. Farim na inshallah. Allah hoi din motabek amolor toufik douk. وما علينا إلا البلاغ، وآخر دعوانا الحمد لله.